tabloe pisang, tabloe tempe, ha, meukat droeneuh. Jadi gobnyan lheueh geumeukat beungoh, seupôt geupuwoe geubi bu aneuk geuh, aneuk yatim ka meubantu. Tanyong lom sidroe teuk, "Droeneuh peue ta bu kamoe bantu?" "Lôn Pak Geuchik, lôn jeuet lôn ceumeucop Pak Geuchik. Ilôn teuma Pak Geuchik nyang hana meusén cuci, nyang hana meusén jahit. Meunyoe na péng lôn neuk bloe meusén jahit." Tabi bantuan meusén jahit, engka meubantu. Tanyong sidroe teuk, "Droeneuh peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Ilôn mandum ka na Pak Geuchik, PKH ka itipék bak bintéh rumoh. Boh manok ngon saka ka ibi." Nyang keuh geutanyong Pak Geuchik, "Nyang galom na peue ta ci neupeugah?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Nyang galom na geulantoe." Yah, that treb. Nyan nyang meupikeran bacut Pak Geuchik, kiban cara. Peugah pengumuman Pak Geuchik, "Ho aneuk muda, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet?" Bukai lé peubuet ka keunan cerita. Kok jauh dah iblu. Geutanyoe uroe nyoe cocok asoe syeuruga ci neukalon. Amalan tanyoe uroe nyoe seumayang kôb jak. Tinggai, tinggai. Kôb le tinggai. Di pintoe nuraka abada umat nyang pilihan. Umat nyang pilihan. Dit na leubeh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, umat nyang pilihan. Teukeudi tamong nuraka na harapan teubiet. Ini keulebihan umat Muhammad, beda ngon umat nabi laén. Umat nabi laén lheueh tamong nuraka, geugunci pintoe nuraka abadan abadi selama-lamanya, tidak akan keluar lagi. Tapi keulebihan tanyoe umat Muhammad, adak tamong nuraka na harapan untuk teubiet. Aci neukalon tanyoe malam nyoe tameukalon-kalon, droeneuh neukalon lôn, lôn kalon droeneuh, neukalon ngon di sampéng tameu-eu malam nyoe. Na cocok tanyoe asoe syeuruga? Nyang peugah cocok muka hana malée. Meunyoe dub geutanyoe uroe nyoe cocok asoe syeuruga ci neukalon. Amalan tanyoe uroe nyoe seumayang kôb jai tinggai. Kôb le tinggai seumayang, umu teuh ka 50, ka 40, 30 that jai tinggai seumayang. Saboh watée tatinggai seumayang, saboh geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka. Tasaja bak tatinggai geustempel lé malaikat hana takada. Tinggai puasa cukôp le. Alheuh nyan hana tajak beuet tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. That jai peungajian majlis taklim di meuseujid hantom tajak. Tanggong jaweueb geutanyoe ngon keuluwarga cukôp le salah geutanyoe. Aneuk geutanyoe hana tajok bak peundidikan agama. Tapajoh korupsi, tapajoh hareuem. Ureueng inong geumupat, ureueng agam geumupat. Tabuka aurat, jakeuet hana taboh. Ureueng inong durhaka ngon ureueng chik, durhaka ngon lakoe, tiep uroe berternak suami. Ibu tahu berternak suami? Ijih meunyoe teumeunak sigoe, nyang sigoe kheun teumeunak. Saban lagée ureueng peulara manok, meunyoe saboh geukheun memelihara ayam. Tapi watée ka le geuboh nan berternak ayam. Sigoe teunak lakoe nyoe kheun teumeunak. Meuthon-thon ka tateunak lakoe berternak. Kôb jai desya geutanyoe. Jadi meunyoe ta-eu dub nan jai desya geutanyoe uroe nyoe, tanyong, tatanyong teuk, cocok tanyoe asoe syeuruga? Cocok. Meukon syeuruga tapeugah geurau teuh. Jadi tanyoe nyoe leubeh cocok dan pantas sang-sang ta-eu asoe nuraka. Tapi talakée bak Allah bék rôh asoe nuraka. Han ék tatheun tanyoe nuraka nyan. Tapi keuleubihan geutanyoe umat Muhammad, andai kata tamong nuraka, na harapan teubiet. Pat harapan teubiet? Kareuna bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya meutuléh bak pintoe nuraka. Na tom peureunah leupah-leupah rat nan mi? Apa tulisan di pintu neraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Nyoe pangkai deh. "La yabqa minan nar," tidak akan kekal seseorang di neraka. "Man kana misqala zarrah minal iman," mereka yang punya sedikit iman. Nya, na iman bak jih nyan han kekal lam neraka. Apa itu iman? Amantu billah, percaya kepada Allah. Amantu bir rasul, percaya kepada Nabi. Dua macam percaya nyan, nyan ka iman ilée. Man malam nyoe tanyoe keu na pangkai nyan kan? Keu Allah tapatéh kan? Keu Nabi tapatéh, nyan ka dua macam nyan ilée ka jeuet. Nyan keu pangkai teubiet lam nuraka. Jadi keu na tadeungoe-deungoe, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Teuh umat nyang teuh nyang geujak cok, nyan keu nyang na iman nyan. Kon mandum geujak angkot Nabi. Nyang na iman nyan, nyan keu nyan geupeuteubiet lé Nabi, geuseumanoe bak krueng Kal-Kausar, geupeulôp tanyoe lam syuruga. Mudah-mudahan andai kata tanyoe tamong nuraka, beurôh geutanyoe ureuëng nyang geujak cok lé Nabi. Meunyoe meunan keuleubehan nyang peurtama, Allah geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan nyang keudua geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Seulaweuet teuiréng saleuem. Mudah-mudahan saban sabe hana pre-pre. Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada abu geutanyoe di dayah Ulée Titi beserta seluruh dewan guru dan santriwan dan santriwatinya. Juga yang mulia dan yang terhormat gurée-gurée geutanyoe nyang laén, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe nyang na di Gampông Gani, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai. Juga beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil beserta Babinsanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada tungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Sigohlom dakwah tasampaikan panyang-panyang, mudah-mudahan peue nyang akan lôn tuan sampaikan malam nyoe beujeuet keu naseuhat, beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa. Sigohlom lôn peugah nyan, lôn keumeung tanyong bak droeneuh mandum mi malam nyoe. Nyoe tujuan droeneuh nyang ka neujak dari rumoh trok bak teumpat nyoe, peue ta niet droeneuh, peue ta tujuan? Jak deungoe dakwah. Walaupun neumeungaku keudeh jak deungoe dakwah, tapi lôn tuan na nyang hana yakin lôn. Sabab niet geutanyoe malam nyoe, nyoe troh geutanyoe malam nyoe teugantung niet geutanyoe. Maséng-maséng teugantung bak niet. Gohlom teuntée ureuëng teugeujak bak dakwah mandum geujak tueng iéleumé kon. Beuneupatéh lôn kon. Nyoe malam nyoe meunurot geutanyoe teugantung bak niet. Lôn peugah saboh ceurita dan lôn peugah keu ceurita lah Nabi. Sidroe aneuëk miet muda jameun ibeudôh ijak u Arab. Sithon tinggai di Arab. Keubeutulan sidroe ulama geubeudôh geujak u Amerika. Sithon tinggai di Amerika. Aci neukalon, nyoe dari segi perjalanan gobnyan, tujuan gobnyan bak geujak nyoe, teumpat tujuan gobnyan soe gét. Soe gét aneuk muda nyang jak u Arab ngon ulama nyang jak u Amerika? Acin jaweueb sigoe. Soe gét aneuk muda nyang jak u Arab ngon ulama geujak u Amerika? Soe gét? Gét Arab, kan? Ini phon kan peugah gét Arab. Antang kan brok that ulama, kan? Rupanya sithon idéh geubeudôh bandua nyan roh ék kapai sapat sigoe woe. Watée trok bak bandara cerita-cerita, ceritalah aneuk muda nyoe bak ulama. "Assalamualaikum, Abu." "Alaikumsalam." "Pane Abu woe, Abu?" "Lôn woe di Amerika." "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab, Abu." Geutanyong di Abu, "Padum treb gata di Arab?" "Sithon, Abu." "Uma," kheun Abu, "lôn pih sithon di Amerika." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, aneh Arab, Abu." "Pakon aneh?" "Arab itu terkenal dengan ekstrim." Ibu tahu ekstrim? Keu nyang iboh-boh nyang icilek-cilek nyan es krim. Di Arab nyan ekstrim. Hukum yang berlaku di Arab cukup ngeri, Abu. Pakon? Hukum ceumeucue koh jaroe. Hukum zina rajam. Ureuëng nyang membunuh dikisas, dipotong lehernya. Cukup ngeri, Abu. Tapi nyang aneh, Abu, kheun aneuk muda nyan. Di Arab nyang lagée nyan hukum luar biasa, nyang paleng aneh di Arab na lonte Arab. Di Arab na lonte, Abu. Geutanyong lé Abu, "Nyo, Abu. Lôn ngon mata ulée lôn kalon di Arab na lonte." Kheun aneuk muda nyan. Geuseuôt lé Abu, "Aneh cit, lôn sithon di Amerika, nyang aneh Amerika terkenal dengan kebebasannya. Mabök di Amerika bebas, dumpeue bebas, tapi nyang aneh di Amerika hana lonte," kheun Abu. Ilok lam ulée. Di Amerika hana lonte. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hana mungken, Abu, di Amerika hana lonte, hana mungken." Geuseuôt lé Abu, "Mungken. Na kateukan hana lonte di Amerika?" "Hana, Abu. Seubab lôn kujak keudeh kon kuat seutôt lonte. Lôn kujak u Amerika kuat seutôt Islamic Center, kuat seutôt di mana pusat Islam Amerika, pat nyang na ureuëng Islam. Kuat eu pat nyang na meuseujid di Amerika. Ikah kajak u Arab kon ka seutôt Ka'bah, ka seutôt lonte nyang geujeuet meurumpok lonte." Apa artinya? Artinya seseorang itu tergantung niatnya. Maka malam nyoe meunyoe neujak bak dakwah, neujak deungoe dakwah, berarti neujak deungoe ileumé, maka nyang neuwoe neupuwoe ileumé. Tapi na ureuëng malam nyoe geujak bak dakwah, igob itamong ju dalam, geunyang i luwa geudong. Pakon geudong i luwa, geupreh silap Honda gob. Ka keu Honda geupuwoe. Maka lôn kalon teuk malam nyoe, nyoe hana saban niet tanyoe, ci neukalon. Ibu-ibu nyoe sang-sang lôn kalon ikhlas that bak deungoe dakwah. Tapi ci neukalon teuk, nyang na nyang sibok ngon TikTok malam. Neu cra cru lewat, si a at lé beudôh lé jak lé bak HP, nyang keu lalée ngon TikTok. Awaknyan hana peunteng ileumé, peunteng konten, na ka abéh urusan. Woe teuk, edit, tuléh peuék bak YouTube, tuléh, "Jangan lupa subscribe." Nyang keu nyan sagai. Nyang keu subscribe nyan jeumeung, ileumé sampai maté han meurumpok. Jadi nyoe ka siap ni. Ka. Mudah-mudahan malam nyoe geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang tueng ileumé. Malam nyoe pakon geutanyoe taperingati Maulid. Di Aceh 4 buleuen Maulud, golom na bak teumpat nyang laén di luar Aceh. I gob laén 12 Rabiul Awal seuleusai Maulid. Ureuëng Aceh 4 buleuen Maulud, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat lam ukeue sampai lam puasa mantong Maulud. Begitu antusias ureuëng Aceh bak geupeurayeuk Maulid. Apa kelebihan Maulid nyan? Ci neukalon lôn peugah bacut-bacut malam nyoe. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, geuceurita dalam kitab I'anatut Talibin. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na sidroe aneuk miet muda. Aneuk muda nyan gasien. Aneuk muda nyan susah udeb jih. Tapi keuleubehan aneuk muda nyoe, asai ka itamong buleuen Maulud, cukôp seunang até. Seunang that até jih keu buleuen Maulud, kareuna Maulid Nabi. Asai itamong Maulud, aneuk muda nyoe ka mulai peugleh-peugleh droe. Meunyoe basa tanyoe, ôk panyang ikoh ôk. Meunyoe bajée kuto, irah bajée, isôk bajée gleh. Meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Meunyoe na keuleubehan hareuta, bacut meuseudeukah, pakat jieb ié kupi ngon-ngon, meunan lah. Pokok jih dalam até jih niet keu Maulud. Sabe-sabe tiep-tiep thon lagée nyan. Teunyata bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watée aneuk muda nyan meuninggai, manyét jih ka teutiek meusidroe hana soe jak. Seubab jih ureuëng gasien. Saban lagée bak-bak tanyoe kadang-kadang keunan keujadian teuh meuninggai ureuëng kaya, manyét i Medan, papeuen bungöng ka peunoh i gani. Tuléh bak papeuen bungöng, "Turut berduka cita atas berpulangnya Bapak Pulen," berpulangnya, gobnyan golom meuguwoe pih. Peugét papeuen bungöng habéh péng 500, habéh péng 700. Padahai meunyoe taeu hana manfaat, keu manyét hana manfaat, i gobnyan hana jeuet keu seudeukah geuh. Hana pahala sapeue pih teuboh péng. Peugét papeuen-papeuen bungöng, peunoh bak jalan papeuen bungöng, turut berduka cita. Meunyoe ureuëng kaya meuninggai, meuninggai teuh ureuëng gasien. Ka sikhan uroe jangankan papeuen bungöng, papeuen keureunda hana pat cok. Na nyang peugah kacok ju papeuen kah siat, thot ilong peureulée singoh. Jadi sampoe hana meupat lé papeuen kheun sidroe, ka lheueh bintéh rumoh gobnyan keudeh lhée ôn. Jadi mai ureuëng po rumoh meuninggai, rumoh-rumoh reuloh. Aneuk meunyoe tanyoe ureuëng gasien. Rupanya aneuk muda nyan ka keuh hana soe jak, manyét ka teutiek. Watée ka teutiek manyét ka sikhan uroe, terdengarlah satu suara yang menggema di angkasa. Deuh su di langét. "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi." Nyang meunan su, i langét su. "Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah." Ternyata terjadi di negeri Basarah. Nan teupat negeri Basarah. Hana, lewat Blang Bintang beu. Daerah Irak. "Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah, ihdaru, hadir semua kalian. Wasyhadu, saksikan oleh kalian, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, itulah wali daripada wali Allah. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku." Ya, meunan su i langét. Ubena ureuëng nyang lam nanggroe Basarah teubiet mandum berhamburan. Teubiet dong bak jalan kalon u langét. Watée geukalon u langét, peue kalon teuma, hana ureuëng i langét, su mantong. Meuyo geuteuk. Ubena ureuëng lam nanggroe nyan yo geupakon kareuna su nyan menggema di angkasa. Itanyoe meunyoe su i langét, yo teuh. Aci neueu nyoe su i langét hana deuh ureuëng ka yo teuh. Geulanteue na yo ni droeneuh mi. Meunyoe meusu ubeuet, meunyoe meusu raya peue han yo teuh. Tung geulanteue. Nyan teungku-teungku yo. I teungku bang geudeungoe tung, "Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal." Teungku, i gobnyan mangat jeuet doa. Itanyoe han jeuet doa peue takheun. Tung meugeulanteu, ka peulon TV. HP ka peulon. Lampu ka peumaté mandum. Tadudoe meutaduek dalam seupôt. Rupanya karena su di langét nyan ubena ureuëng yo. Ihdaru, pergilah kalian, hadirlah kalian, wasyhadu, saksikanlah janazati, seorang jenazah. Jak seutôt tu jenazah nyan. Meuteumeung aneuk muda nyan ka teutiek inan. Cok manyét aneuk muda nyan seumanoe. Óh lheueh seumanoe peugaphan. Óh lheueh peugaphan, meunyoe basa tanyoe seumayang, seumiyueb basa Aceh, geukuburkan. Óh lheueh geutanom, eunteuk malam, ka teungoh malam ubena ureuëng nyan mandum meulumpoe, ubé gampông nyan bak nanggroe nyan meulumpoe mandum. Lumbung, Bu. Lumbung. Ibu tahu lumbung? Bu, tahu lumbung? Lumpoe bersambung. Meusambong-sambong lumpoe. Dan mimpinya mimpi yang sama. Saban geumeulumpoe. Apa mimpi mereka? Dalam tidur mereka, mereka melihat pemuda tersebut. Kalon aneuk muda nyan. Dalam saboh istana yang paling mewah. Istana jimeuh. Aneuk muda nyan cukup ganteng. Rupanya aneuk muda nyan cukup bèe wangi. Dan makanan aneuk muda nyan cukup lezat-lezat. Ubena ureuëng lam teungeut geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai pemuda, dengan apa kau dapatkan kelebihan ini? Bima nalta hadhil fadilah. Peue lé kelebihan kah lagée nyoe, sehingga kah geupeuduek lam teumpat nyang lagée nyoe lagak? Rupanya itulah dalam syurga. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Dengan membesarkan hari lahir Nabi. Ureuëng geutanyong lom, "Kaifa ta'dhim?" Bagaimana cara engkau membesarkan hari lahir Nabi? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Tajammali artinya dengan mempercantik diri. Bahasa tanyoe peue takheun? Bersolek. Dengan bersolek, berhias. Eunteuk tamong buleuen Maulud, kusok bajée gleh. Meunyoe na keulebihan harta, kumeuseudeukah, kuboh minyeuk wangi, kumanoe, meunyoe ôk panyang, kukoh ôk, kukoh ukée, kupeugleh droe. Karena cinta kepada Nabi. Maka, peue neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Ya, nyoe kelebihan ureuëng memperingati Maulid. Ahli nyan pakon taperingati Maulid? Ubena uroe nyang ka geupeugét lé Allah dari phon jeuet uroe dalam donya nyoe, hari pertama terjadinya hari. Peue uroe phon geupeugét donya lé Allah? Uroe Minggu bahasa nyoe, bahasa Arab uroe Ahad. Ahad itu wahid. Wahid itu satu. Ci keunoe kalon nyoe wahid satu. Dari hari pertama Allah ciptakan dunia sampai kiamat, hari yang paling terbaik adalah hari lahirnya Nabi. Uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Pakon gét uroe lahé Nabi dan keusoe gét uroe lahé Nabi? Karena Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak kuciptakan alam ini. Maka uroe andai kata hana lahé Nabi, hana uroe laén. Mustahil ada hari dan bulan yang lain. Maka hari yang paling baik hari lahir Nabi. Keusoe gét, keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé, peue cit Isra dan Mi'raj. Pakon untuk Nabi nyang paleng gét Isra dan Mi'raj? Karena rupanya Teungku, Nabi Muhammad di Isra dan Mi'raj, beliau berjumpa dengan Allah, beliau melihat Allah dengan mata kepala. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Dan yang luar biasa, posisi Nabi watée nyan dalam keadaan udeb. Golom na meusidroe manusia nyang Allah ciptakan dari Nabi Adam sampai habis, kecuali nyang keu Nabi Muhammad sidroe, manusia yang lain tidak pernah melihat Allah dalam keadaan udeb. Nabi Musa berdialog dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah, tapi Nabi Musa tidak pernah melihat Allah langsung. Tapi Nabi Muhammad geukalon Allah, melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Maka untuk Nabi, ureuëng nyang paleng gét Isra dan Mi'raj. Dan permintaan ureuëng mandum singoh lam syeuruga, meusi nyoe tanyoe mandum ureuëng gampông Gani mandum lam syeuruga. Amin. Ha, meunyoe lam nuraka, ya meunoe. Watée tanyoe lam syeuruga, ci deungoe. Tanyoe lam syeuruga, watée tanyoe lam syeuruga, mandum ka lheueh tanikmati makanan syeuruga. Makanan, lheueh nyan furusyim marfu'ah, ada tempat tidur, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah, na boh kayée macam-macam, azwajum mutahharah, istri-istri yang suci, budiadari, macam fasilitas Allah berikan lam syeuruga. Rupanya geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat, geutanyong lé malaikat bak ureuëng lam syeuruga, "Hai ureuëng gampông Gani," nyoe basa tanyoe. "Na puas gata peue nyang ka geubri lé Allah nyoe?" Geuseuôt lé ureuëng gampông Gani, "Kamoe ka puas, tapi na kureueng." Ya, bak kheun na kureueng. Dalam syeuruga han jeuet na bahasa kureueng. Pakon? Karena syeuruga itu tempat sempurna. Di dunia ini tempat kurang. Tidak ada yang sempurna. Lam donya nyoe tempat kureueng, ku hana sempurna. Di donya nyoe na sempurna? Na? Ha, terjebak droeneuh. Di donya nyoe na sempurna, nyang keu rukok, rukok sempurna. Di donya nyoe hana nyang sempurna, semua kekurangan. Ci neukalon, "Idza tamma amru bada naqsuhu." Apabila sempurna sesuatu itu nampak kekurangan, maka tidak ada kesempurnaan. Tapeugöt rumoh. Watée tapeugöt rumoh, Teungku, nyang ban ka lheueh rumoh nyan, na ureuëng peugah hana gét rumoh nyan. Padahai rumoh ata ta-eu gamba ata luwa nanggroe. Arsitek awak luwa nanggroe, utôh-utôh awak luwa nanggroe peugöt rumoh. Tapi watée geukalon lé ureuëng geukheun, rumoh nyan lagak, tapi pintoe buka siblah. Aci buka dua lagée po brek, ikot lagak. Ka salah pintoe lé buet. Beudôh ureuëng po rumoh geuubah pintoe, geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, jeuneula arak keu kaca polos that. Meunyoe keunong kaca bungong, ikot lagak. Beudôh po rumoh tuka lom jeuneula, geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, tapi hana pageue. Rumoh meunyoe hana pageue, hana lagak. Geubeudôh po rumoh abéh péng rab 500 juta, geupeugöt pageue stainless. Geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, tapi miyueb bacut. Adak meukeunong aneuëk reunyeun trok lhée neuk kôb lagak. Nyoe bak miyueb that. Nyan ka miyueb rumoh. Nyan soe keuneuk beuet meukan bak tsunami tayue beuet. Tapeugöt reunyeun lhée neuk, geukheun lé ureuëng laén lom, rumoh nyan lagak, tapi sayang, lam gampông iduek. Adak meuiduek awak teungoh kota Banda Aceh, ukôb mantap, nyan pih taundang tsunami tiga teuk tayangkot. Maka tidak ada sempurna. Sidroe ureuëng inong geukalon ureuëng agam, geukheun lé ureuëng inong nyan, "Ganteng kali abang itu ya. Cukup ganteng abang nyan." Ureuëng raya panyang, idong mancong, misée ubé raya, bulée keuneng teubai, tapi salah bacut, enteuk geusilak tupi, sikhan hana ôk. Anu, cit hana nyang sempurna. I kamoe agam meukalon droeneuh ureuëng inong. Peugah lé ureuëng agam, "Kok lagak adék nyan, badan langsing, kulét putéh, aneuëk jaroe panyang-panyang, boh idong mancong, mata sayu, abah lagée plôk susu." Watée ikhém meupunyueng trok abah. Ka salah babah. Babah cukôp ubeuet, canca karab hai tamong, idong mancong, aneuëk mata sineuk-neuk ubé senter dua batré. Ka raya mata. Meunyoe meunan hana nyang sempurna. Di dunia memang lagée nyan. Di akhirat, dalam syurga, hanjeuet na kata-kata kurang puas. Hanjeuet. Tapi na ureuëng lam syurga nyan geukheun. Geukheun lé ureuëng lam syurga nyan, "Wahai malaikat, kami kurang puas. Apa yang Allah berikan kami sudah puas, tapi ada kurang." Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng nyan peue ta?" Ci peugah. Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, nyang keu ureuëng nyan, kamoe ka lheueh menikmati apa yang Allah berikan. Tapi sampai uroe nyoe kamoe galom meukalon Allah. Sampai detik ini kami belum pernah melihat Allah. I donya gurée-gurée kamoe ka lheueh geupeurunoe kamoe wujud na Allah. Tapi sampai hari ini kami belum pernah melihat Allah itu. Maka geulapor lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, nyoe ureuëng lam syeuruga na komplain bacut. Utak ilakée kalon droe, ya Allah." "Gét," kheun Allah, "siap-siap." Maka Allah menampakkan dirinya kepada kita semua. Watée takalon Allah, nyan keuh bak watée nyan mi tuwoe segala nikmat, tuwoe keu syeuruga, tuwoe keu makanan dalam syeuruga, tuwoe fasilitas yang ada dalam syeuruga. Kenapa? Karena nikmat yang abadi adalah melihat Allah. Nyan keuh nyan nikmat nyan nyang hana habéh-habéh ju, hana habéh-habéh nikmat kalon teubi-teubi Allah. Contoh nyang paleng toe, nyoe contoh lôn peugah lé. Di gampông Gani nyoe, nyoe contoh. Di gampông Gani nyoe na rumoh saboh mi 30 miliar. Harga rumoh nyan 30 miliar. Na rumoh nyan inoe gampông nyoe? Hai kali lôn peugah contoh, boh pane. Hai kali lôn peugah tanyoe contoh. Bék lé nan deungoe. Nan deungoe lé. Sidroe ureuëng geupeugöt rumoh 30 miliar inoe gampông nyoe. I dalam jih dari iméuh geupeugöt. Rupanya rumah nyan na tingkat ateueh. Reunyeun rumoh nyan pageue jih méuh. Dalam rumoh nyan geuseudia teuk makanan, sie leumo, sie unta, dumpu-dumpu makanan. Masya Allah, peunoh i dalam. Boh kayée i dalam, boh anggor, anggor nyan dari boh anggor ijo, boh anggor mirah, dumpu leungkap. Apel, pir, dumpu trok bak salak pliek na. Meunyoe trok bak salak pliek na keu ka leungkap kan? Leungkap that. Keubeutulan jiundang teuk tanyoe lé gob. Ipeugah lé ureuëng laén, "Hai, droeneuh na undangan bak rumoh nyan. Tabeudôh tajak bak rumoh nyan." Watée trok bak rumoh nyan, teungoh taduek tapajoh makanan lam rumoh nyan. Kira-kira mi na niet lam até tanyoe untuk takalon po rumoh peue hana? Niet kan? Pasti niet geutanyoe taneuk kalon soe po rumoh nyoe kan? Nyang teuh po, keu meunan kan? Rupanya tacukéh teuk di sampéng. Hai, po rumoh nyang teuh. Geuseuôt lé ureuëng sampéng nyan, po rumoh i ateueh galom geutreun. Rupanya teungoh-teungoh tapajoh khauri nyan meugeutreun teuk po rumoh dari tingkat ateueh, geutreun po rumoh sab geutreun. Ternyata yang punya rumah itu cantik sekali, cukup lagak nyang po rumoh. Ia inong leubeh bak artis Turki. Cukup lagak, idong mancong, kulét putéh, cukup dari pakaian meublat-blut, cukup lagak pakaian. Watée geutreun po rumoh nyan, icukéh lé ureuëng, "Hai, ipat po rumoh." Ban taeu ateueh po rumoh ukoran babah tatôb, ie babah iteubiet u luwa. Ban taeu po rumoh, aneuëk miet muda bagah-bagah isut HP, ipoto lé aneuëk miet muda, trap, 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 ipoto po rumoh. Teungku imum i sampéng hawa geuh cit keuneuk poto, pi malée geuh. Tapi ternyata Teungku Imum geupeuteubiet cit HP, watée geupeuteubiet HP, pura-pura kalon poh, poh padum kah. Sira geupoto cit, lagak that po rumoh nyoe contoh. Watée taeu po rumoh lagak that, tari that po rumoh, na teuingat keu sie manok ikeue. Na teuingat keu sie kaméng, na teuingat keu boh apel, ék teuingat keu salak pliek, keucuali po rumoh lagée pliek. Neu, manusia mantong ék tingkat meu-15 menit, lalée taeu po rumoh sabe tuwoe keu makanan. Ini manusia, apalagi melihat Allah. Maka watée takalon Allah, tuwoe keu syurga, tuwoe keu nikmat syurga. Inilah doa yang pernah diucapkan oleh Rabi'ah Ad-Dawiyah. Nan tusoe Rabi'ah Ad-Dawiyah, seorang wanita salihah, seorang wanita yang alim luar biasa. Andai kata na nabi ureuëng inong, sungguh Rabi'ah akan jadi nabi, begitu hebat amalan Rabi'ah Ad-Dawiyah. Tapi Rabi'ah Adawiyah geumeudoa bak Allah, puta geudoa, "Ya Allah, Andai kata ibadatku mengharapkan syurgamu, ya Allah, tutup syurgamu untukku, kunci rapat-rapat syurga itu, ya Allah. Berikan syurga itu kepada orang lain kalau memang ibadatku untuk syurgamu, ya Allah. Dan kalau ibadahku ini, ya Allah, takut kepada nerakamu, ya lôn keu neuraka Droeneuh, ya Allah, buka lebar-lebar neraka itu, campakkan aku ke nerakamu, ya Allah. Neupeugét lôn bak krak neuraka, ya Allah, andai kata ibadahku takut kepada nerakamu. Tapi satu harapanku, ya Allah, aku tidak mengharapkan syurgamu dan aku tidak takut nerakamu, ya Allah. Aku ibadah hanya ingin melihat wajahmu, ya Allah. Jangan kau palingkan mukamu, ya Allah, ya, daripada pandanganmu, ya Allah, untukku, ya Allah. Bék neupaléng muka, ya Allah. Ya, begitu ikhlasnya ibadah Rabi'ah Ad-Dawiyah. Ya, maka melihat Allah itu nikmat yang mengalahi nikmat syurga. Ka? Meunyoe meunan untuk Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét adalah uroe lahé na, uroe Isra dan Mi'raj. Meunyoe keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Aci deungoe mi lôn atô uroe-uroe gét. Abéh nyoe dakwah. Satu, uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyoe keu geutanyoe umat Nabi. Nyang keudua, Isra dan Mi'raj. Nyang keulhée, uroe nyang paleng gét adalah Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureuëng, "Teungku, Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gét?" Gét lahé Nabi. Seuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, Lailatul Qadar itu kan tanazzalul malaikatu warruh." Turunnya para malaikat Lailatul Qadar. Lahé Nabi leubeh jai treun malaikat daripada Lailatul Qadar. Lôn peugah bacut keu ceurita lahé Nabi beuh. Nyoe ceurita singkat mantong, sabab ata ka biasa tadeungoe. Malam lahé Nabi mi, nyoe neueu ceurita lahé Nabi. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab teunang, meusaboh binatang hana meusu. Itu lahé Nabi. Malam nyan, tanazzalul malaikatu warruh. Trôn mandum malaikat. Pakon panyang that neukheun Teungku, sabab le malaikat trôn. Soh langét trôn malaikat. Seluruh malaikat, triliunan malaikat. Geutreun mandum, malaikat itu membentangkan sayapnya, geubuka sayeuep. Meutindeh-tindeh sayeuep malaikat. Andai kata na ureuëng watée nyan di langét sidroe geucok seubutir pasir, sineuk anoe geucok, geutiek keunoe u donya, cuam geutiek u donya, pasir itu tidak akan menyentuh bumi. Pakon? Karena rapat that sayeuep malaikat, rhot ateueh sayeuep malaikat. Malam lahé Nabi. Nyang hana treun malam nyan di langét nan tusoe jén. Jén meusaboh han jitreun. Watée neuk treun jén ikalon sayeuep malaikat, meutindeh-tindeh sayeuep malaikat. Ipeugah lé jén bak ngon, "Jak tatreun, ya." Soe jén sidroe teuk hanjeuet tatreun, sweeping cukup brat i donya. Maka meusaboh jén hana ijak watée lahé Nabi. Nyang keujeuet, watée lahé Nabi, Nabi hana geuklik. Nabi tidak menangis. Bahasa ureuëng Pidie, Nabi hana geumaw. Pakon hana geuklik Nabi? Karena hana ijak jén. Pakon tanyoe taklik watée lahé tanyoe, awai preh lé jén. Maka ban lahé geutanyoe iteugan bak pusat, iputa bak pusat, bui iputa bak pusat. Keujeuet ureuëng watée lahé geukoh dalam pusat. Nyang keujeuet tanyoe neueu watée lahé tanyoe mandum klik. Soe klik pertama, siapa yang menangis pertama? Ibu kita yang melahirkan kita. Gobnyan lé klik pun. Aduh. Aduh. Aduh! Nyan meunyoe tatanyong bak ureuëng inong nyan kiban, teungoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, sakét, ah, sakét that." Nyan watée sakét. Watée lheueh sakét, lheueh melahirkan, tatanyong lom, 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 lom. Geutanyong lé ureuëng, na ureuëng kheun lom-lom, i gampông Gani na. Padum boh sinyak droeneuh mi, ilôn peuet teungku, inong ban peuet. Hawa ku agam saboh teuk, i ka hawa lom nyoe. Padum boh sinyak, ilôn lhée teungku, agam ban lhée. Hawa ku ya inong saboh teuk. Nyang uroe nyan geupeugah han lé, tapi dudoe ka lom. Nyang keujeuet ureuëng inong nyoe lakée meuáh mi, ureuëng inong akai paneuk. Kon hana akai, hana akai pungo. Ureuëng inong akai paneuk. Aci neukalon dubna le ureuëng inong bak dayah. Uroe nyoe kan neupareksa ureuëng inong. Teuh tapareksa ureuëng inong kan mandum kok ramé ureuëng inong. Meunyoe malam nyoe bak dakwah mantong ci kalon, soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak kuliah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak dayah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Lam peunjara soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Aneuk tanyoe agam dulu leubeh ramé. Bak dayah ureuëng inong cukôp ramé, neujak bak Abu Ulée Titi, tajak bak dayah Lam Ateuk, tajak keudeh u Samalanga, ho nyang tajak bak Abu Kuta Krueng, ureuëng inong kôb jai. Tapi ci neukalon padum droe ureuëng inong nyang jeuet keu pimpinan dayah. Padum droe ureuëng inong nyang sanggob berpidato di hadapan ureuëng. Uroe jéh di Aceh nyoe tok sidroe ureuëng inong jeuet tanyong bak ureuëng tuha-tuha. Cut Patimah Lam Pusaka sigoe. Nyang keuh nyan nyang teukeunal ureuëng inong. Nyang manyak-manyak lom mantong. Cut Patimah Lam Pusaka, ureuëng Lam Pusaka. Nyang keuh nyan ureuëng inong nyang na pidato-pidato. Ureuëng inong akai paneuk. Padahai meunyoe ta-eu ureuëng inong nyoe ka, kon hana akai. Akai paneuk. Ci neueu contoh nyang paleng toe ureuëng inong akai paneuk. Melahirkan sakét that-that. Nyan meunyoe sangkira gobnyan panyang akai, han geutem lé melahirkan. Malah geupeugah pengumuman geukirém bak grup. Peugah lom bék até melahirkan, kée ka lheueh rasa geuthat jra. Urap maté, ku sakét that-that. Beuka patéh lôn, bék ka maneuek, bék ka maneuek. Geupeugah pengumuman rata peugah grup lagée nyan, han ramé teuh lagée nyoe ureuëng agam. Aneuk-aneuk ureuëng lahé. Tapi karena ureuëng inong paneuk akai. Tanda jih contoh laén. Watée musém-musém sibok batée incin keunan. Sampai di Banda Aceh na ipeugah kontes batée incin watée. Lôn kalon dikeue Masjid Raya, tuléh ubé raya, na ureuëng sôk batée incin ubé raya, meunoe jaroe geuh. Beudôh lakoe droeneuh geucok péng sekitar 4 juta, 5 juta geujak bloe batée. Watée nyan mah-mah that yum batée. U Meulaboh keudeh geujak, u Nagan Raya geujak, geujak mita batée, karena watée nyan terkenal dengan giok. Rupanya geupuwoe batée nyan troh keunoe lheueh geuasah batée nyan geupeugah keu batée incin, rupanya kon giok, solar. Batée solar. Woe u rumoh itanyong lé peurumoh, "Bang, ho neuba péng, Bang, keuneuk jak beulanja?" Geusôi lakoe, "Hana lé péng." "Man péng 5 juta baroesa ho neuba, Bang?" "Kabéh kupeugét batée incin." Geumeupép-pép peurumoh, "Pajoh teuh batée incin. Hai lagée-lagée nyoe bék na peugah bak lôn, hana kupeugét kupi, hana kumagun ini itu. Pajoh batée incin nyan, uet batée incin." Rupanya ilhab lakoe. Beungéh, geureugam boh soh, geutumbok u peurumoh bak muka. Puam geutumbok. Geutumbok ngon solar, watée teubiet Pertamax. Meuputa-puta peurumoh, beungam rubah. Ureuëng inong watée ipoh lé lakoe nyan geumoe lhée boh irama teubiet. Irama phon, irama Bayati Suri. Kota Tinggi irama nyan. Ban puam. Nyan irama paleng tinggi. Nyang keu teungoh geumoe nyan, yo. Nyan hana trép irama nyan, sekitar 10 menit. Tuka irama keudua. Nyan baru irama Saba, irama lagu Saba nyan agak rendah bacut. Nyan sekitar poh 10 sampai poh 12 irama nyan. Menjelang tengah malam jam 1, nyan irama burung moe bak jrat. Nyang keu ngon irama nyan teungeut. Lakoe lheueh poh peurumoh bak galon nyan ai. Wék-wék bak galon, nonton TV na bak galon, sampai teungeut ju inan. Simalam, dua malam, lhée malam, nyang ureueng inong mantong teuingat geuh. Mantong teuingat. Geuwoe lakoe malam keupeuet. Geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Hai ho teuh, nyoe pat. Peugöt kupi dua aneuk." Geusôi peurumoh, "Peugöt kupi aneuk. Poh gob lagée poh bui. Peugöt keudroe." Mantong teuingat geuh kareuna peuet uroe barô. Sigoe minggu keumudian, geukheun lé lakoe, "Jak tajak ulée lheueh, jak tapajoh bakso, jak, jak teuk." Beudôh peurumoh manoe-manoe boh beudak. Bak nyang biru nyang bak binéh mata cukôp brat, kok teubai geuboh. Mata biru bacut, pakai kacamata beuraya. Beudôh jak jak pajoh bakso, meureumpok ngon. Itanyong lé ngon, "Pakon muka Nur mupok taméh?" Nyan sigoe minggu ibi bakso ka tuwoe teuh. Padahai jipoh uroe nyan cukôp simban. Kamoe agam panyang peumikiran. Sigoe ipoh lé gob takheun. Meunyoe sampai putéh tuleueng kuingat. Sampai putéh tuleueng. Geukheun sampai maté kuingat. Sampai maté, padahai ka maté, pajan teuingat geuh lom. Tapi geuingat lom. Nyan sifeuet kamoe agam. Kami nan deungoe talôn peugah. Puta cerita. Cerita ipoh, ipoh lakoe. That peungalaman ka droeneuh. Teungoh lôn cerita lahé Nabi. Watée malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab meusaboh binatang hana imeusu. Watée lahé Nabi. Itanyoe lagée haba lôn peugah bunoe, peurtama Nabi, watée lahé Nabi hana klik-klik. Itanyoe mak tanyoe ilée klik phon. Aduh, aduh, hana mak tanyoe klik. Nyang keudua, mak tanyoe na mak geuh lom. Meunyoe bahasa kamoe ideh nek neung. Meunyoe i Pidie mayeuek. Nyoe keunoe daerah nyoe peue tai kheun. Nek. Nyan nek tanyoe lam inong nyan geuklik cit, geukheun bak mak tanyoe, "Bék kaklik lé, ni, eu. Kamoe ka meuratéb aneuk. Kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lôn uroe jih watée kupeulahé kah lhée malam barô lahé. Sakét that aneuk kupeulahé kah awai." Watée nyan rumoh sakét hana, nyang keu nek Syah seumbô. Lheueh geurajah lé nek Syah keu watée nyan geubri ié lé nek Syah nyang keu nyan barô lahé keu. Igat nyan pih hana lé ka meulinggai keu, dan lé jeuet tayue rajah ié bagai nyan. Ka saba aneuk ka dua droe ureueng klik. Mak tanyoe geuklik, nek tanyoe geuklik. Na mak tuan di sampéng, mak tuan pih geuklik. Aneuk watée lahé nyan. Di mak tuan geukheun, "Alai Nur, eu, bék kaklik lé, lakoe kah lhée ho ijak. Ieu peurumoh keuneuk meulahérkan ijak haji. Ka ieu peurumoh, kutelepon ka 25 goe hana itu'oh-tu'oh. Alai ka imeukawen laén." Nyan geukheun. Mai tanyoe ureueng inong keuneuk meulahérkan nyan geutamah lé mak tuan, ka lagée keunong bom ata Israel. Padum droe ka ureueng klik lhée. Na mak bidan di sampéng. Mak bidan geuklik. Geuseuôt lé mak bidan, "Bék klik mandum ilôn, jeuet keu keureuja." Angkat kapeuet droe ureueng klik. Ijak asée-asée klik yub moh. Ya asée gung-gung di malam beungoh. Nyang habéh gura malam keuneuk lahé tanyoe ijak burông, burông-burông iklik. I burông lheueh mugreb jiseutèl. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kaklik?" Iseuôt lé burông nyan, "Kiban taklik?" "Awak main game slot ka lahé lom. Awak judi online keuneuk lahé." Uroe nyoe judi online nyan di Aceh. Hanjeuet tatanyong. Tapeugah keu judi langsong i geulawa nyoe. Nyoe brat lom kupeugah. Thok lawa. Ka. Uroe nyoe judi online, ci neu-eu. Meunyoe kon lagée lôn peugah, meusi kon lagée lôn peugah, malam nyoe abéh dakwah lôn hana lôn woe. Tabeudôh tajak eu ramé-ramé, nyoe ta lôn peugah, tabuktikan inoe i Banda Aceh nyoe. Malam poh 3 malam, mantong teuhah keudè, na keudè teuhah. Aneuk miet muda-muda jiduek bak keudè kupi luweue-luweue puntông. Ipeuék aki-aki ateueh kurusi, imeu'en game. Puam, pum, puam, pum, puam, pum, puam, pum. Game judi. Judi online, non stop. Aci neuseumiké siat, nyan nyang pajoh péng judi tho, ka awaknyan sagai kan? Awaknyan pajoh péng judi kan? Nyoe tanpa terasa mi meutuah, ayah yang berbahagia. Ureuëng po keudè nyan geupajoh péng judi cit. Nyang keudè ubé raya geupeugét péng judi geupajoh. Beuneupatéh lôn. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peue pasai Teungku ureuëng po keudè lôn hana roh Teungku? Lôn kon keudè-keudè péng hali." Hai. Bak keudè droeneuh iduek sampoe beungoh, neuseudiakan wifi untuk imeujudi. Neupeuduek cok listrik, neubahu, neupeuduek ateueh meja. Ngat icas listrik, ngat bék len HP, ngat bék maté HP simalam beungoh. Meunyoe meunan droeneuh ureuëng bantu judi. "Man a'ana ala maksiyah fahuwa syarikullah," kata Nabi. Ureuëng nyang bantu gob bak buet maksiet, dia bersyarikat. Maka man a'ana ala ta'ah fahuwa syarikullah. Ureuëng nyang bantu gob bak buet taat, dia bersyarikat. Nyoe malam nyoe dakwah, kon lôn dakwah, pemuda dakwah, ureuëng bantu seudeukah, semua kita sedang berdakwah. Meunyoe meunan ureuëng nyang bantu maksiet, maksiet. Maka na bahasa jameun di gampông Gani uroe jih ureuëng awai, peue ta geukheun lé ureuëng awai. Simat bajau. Na teuingat neuh? Sipéh talo, sidang keudroe, mandum sa. Apa itu artinya simat bajau, sipéh talo, sidang keudroe, mandum sa? Maka bui ngon asèe lhèe ngon ureuëng lét. Jamok ngon gutèe lhèe ngon pijét. Habib ngon pangulèe lhèe ngon Teungku Said. Nyan awak meu'en judi online nyan, nyan mandum roh hi. Sidroe ureuëng teungoh ilét bui. Ipeulét bui nyan memang ineuk peubloe bui. Ureuëng peubloe-peubloe bui, geupeubloe bui keu Cina. Tabeudôh tanyoe tadong inan, ta-eu teuk awak lét bui, ui plueng bui. Ilikot nyan, ui plueng asèe, nyan 11 12. Ilikot nyan na ureuëng lét, hu, nyan leubeh 13. Na ureuëng laén geudong hinan, rupanya iplueng bui bruh gadôh bui. Geukheun lé ureuëng nyan, "Hai, keunan iplueng." Gobnyan hana roh bak lét, tapi bak geukheun keunan iplueng, nyan peuet ngon gobnyan, leubeh 12, 13, 14, 15 aju. Saboh klub nyan. Nyoe meunan cit uroe nyoe. Nyoe i Banda Aceh nyoe, kon i Banda Aceh seubeuna jih, di Aceh uroe nyoe rab lagée nyan. Jadi rupanya nyan ban cara mita péng. Lôn kalon bak HP, lôn tupat pih hana, lôn jak pih hantom. Di Banda Aceh na keudè peue ta ikheun kupi nanggroe. Kupi nanggroe. Bak kupi nanggroe nyan na lôn kalon na dakwah bak kupi nanggroe, na beuet bak kupi nanggroe nyan. Ci neujak dua keudè nyan peue ta nyang ka keukurangan. Hana sapeue pih. Hana judi online bak awaknyan, tapi bisa udeb awaknyan. Ipeuduek dakwah macam dum pengajian. Nyang meunan pakon han di Aceh. Pakon han jeuet keu contoh nyan. Pakon bak nyang ramé ureuëng, nyan troh keunan malam, peudeb wifi, cok HP, peuduek cok keu awaknyan culok, imeujudi nan. Nyan ijép kupi saboh glah sagai. Kupi panas sampai rhot keu kupi dingin. Kupi espresso. Nyang kupi espresso glah jih ubé noe. Nyang biasa glah nyan barokon ta-eu-eu cit geubi-bi ié meureubok lam ceuntra keunan. Tok pasoe lam bak cicém, nyang keuh ubé nan glah. Meutajép kupi nyan. Lhèe goe, bak kali keupeuet. Hana iék lé. Tabuka kabeh. Lhèe goe prét, tatanyong padum, 20 ribèe, bang. 20 ribèe, lhèe goe prét, 20 ribèe. Di Gani, tacok péng 20 ribèe, tabloe kupi bak keudè nyan, saboh ciriek 18 tajép habéh. Ya kan? Tapi nyang keu peuduek di kupi nyan, bisa sampai beungoh ngon saboh glah kupi nyan. Di ureuëng po keudè nyang keu peunteng beuna ureuëng sagai lam keudè nyan, beuramé ureuëng. Sampai suboh barô tôb keudè. Awaknyan saboh glah kupi jeuet. Paléh-paléh lakée lé, "Bang, ie putéh, Bang, ie putéh." Nyang keu meutagun-tagun tu ie keu apa nyang ka tacok ie suwom tapeuek ngon yak woe ka. Yak meujudi bak keudè tanyoe nyan. Takheun hai meunyoe ka meujudi, bèk keunoe teumpat ka lé ku keudeh lé. Sipak meja-meja u luwa. Ci ureueng meukat beulagèe nyan. Hana raseuki Teungku, droeneuh galak raseuki beuhareuem. Aci mita raseuki beuhaleue ngat bahagia udép. Nyang keujeuet sampoe han sép-sép droeneuh udép. Nyang keu lagèe nyan cerita. Ka mi, puta ka droeneuh. Ka nan dua lé kan. Teungoh lôn peugah bunoe ci neukalon, teulah tanyoe mandum klik. Ijak burông, burông iklik. Lahé tanyoe plak, tak lahé tanyoe pih taklik. Aneuk miet teulah ka iklik kan? Oa, oa, oa. Iklik aneuk miet. Ilôn nyang hai kupike meunoe bak iklik aneuk miet nyan kan saban iklik. Meusti awak Aceh, oa, awak Jawa, oa, oa, awak Cina, oa, Amerika, oa, awak Arab, oa. Padahai bahasa laén-laén pakai iklik saban. Padahal bahasa mereka beda, kenapa nangisnya harus sama? Adak meudeh laén bahasa, laén taiklik lah. Adak meudeh awak Aceh iklik oa, oa, awak Jawa taiklik piriko, ocongono. Piriko, ocongono tak kaplak sesen kue. Teulahé awak Cina fong si tang si hong si tong fong si. Teulahé awak Arab baru ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Lahé Amerika baru I love you. Tapi klik. Itanyoe aneuk tanyoe lahé klik, mak tanyoe klik geumoe, mak nek tanyoe geumoe, mak tuan geumoe, alheuh nyan mak bidan moe, mandum moe watée lahé tanyoe. Sebenarnya ureueng nyang gét watée lahé kon imoe gob, beuikhém gob. Nyan ureueng gét. Watée lahé tanyoe dak jeuet beuikhém gob, mandum ureueng khém, ha, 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 ka lahé, ka lahé, ka lahé. Beuikhém gob, pajan imoe watée meuninggai tanyoe, ya. Nyan barô ureueng gét. Watée meuninggai tanyoe ipeugét peungumuman di meuseujid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepada masyarakat Gampông Gani, Teungku Ridwan ka geutinggai tanyoe. Bunoe suboh. Ubena ureueng bak geudeungoe, "La ilaha illallah, ya Allah, keupeue Teungku Wan geucok?" Gobnyan tukang seumeubeuet, gobnyan tukang pike keu meuseujid, tena gobnyan, ya Allah, trok bak suboh geupeugah. Watée sawoe gobnyan sabé hai tanyoe, ngat tateumeung beudôh sawoe. Nyoe meunyoe gobnyan ka meuninggai soe lom, peuingat kamoe, ya Allah. Keupeue neucok Teungku Wan nyan, pakon neucok ureueng gampông Gani bak saboh gampông keudeh, ya Allah. Keupeue gobnyan, ya Allah. Iklik imoe gob linggai nyoe, nyang gét ureueng. Itanyoe kon, watée meuninggai tanyoe ikhém gob. Peungumuman, pulan bin pulan di Gampông Gani ka geutinggai geutanyoe, ureueng duek bak keudeh. Geutatreb ka kupreh-preh ngon item maté-maté, nyoe barô maté. Geutôi lé ureueng laén, nyang meunyoe ka meuninggai jih nyan dak kompor gas ka jeuet tapeuduek luwa. Meuhan sabé gadôh, tabong gas gadôh, tena jih, kaméng gadôh, nyoe ka jeuet takeulai-keulai lagée beurokon lom. Ha, neuseunang até wab meuninggai tanyoe. Nyan nyang hana gét ureueng. Ha, jadi watée meuninggai geutanyoe meurasa ureueng keuhilangan. Ci neueu keu gadôh ulama-ulama meuninggai, ulama meuninggai Abu Tumin, hana lé geulantoe, meuninggai Tusop, hana lé geulantoe, meuninggai Abu Kuta Krueng, hana lé geulantoe. Lakée meuáh, meusti teukeudi abéh Abu, abéh umu Abu Ulée Titi, soe gantoe? Soe gantoe? Ci pike teuh. Ci tunyok jaroe lam kawan, keuneuk bayeue keu 2 juta teungoh. Nyoe ék ka gantoe. Hana soe gantoe. Ya, maka hadirin yang berbahagia, rupanya teulahé Nabi tanyoe seungu seungab hana su binatang meusidroe hana, hana. Aminah sendiri hana sakét bacut. Teulahé Nabi. Watée lahé Nabi nyan geukirém lah bidan lé Allah dua droe. Na ureuëng peugah peuet droe. Soe trok bidan? Nyang peurtama Siti Hawa. Nyang keudua Siti Sara. Nyang keulhée Siti Maryam. Nyang keupeuet Asiah. Tapi meunyoe takeumbali keupada kitab Barzanji, Hadarahum أنه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Peue Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Itanyong lé ureuëng, kenapa istri Fir'aun hadir malam lahir Nabi? Padahai Fir'aun nyan ka cukup brok, Fir'aun brok, peurumoh geuh hana brok. Asiah bagus. Jadi Asiah nyan meukawen ngon Fir'aun, bék lé na pernah lôn peugah ka cerita Fir'aun. Hana? Ah, nyoe baru pun tajak pajan tapeugah. Aci deungoe cerita Fir'aun. Ya, lôn peugah Fir'aun singkat mantong. Fir'aun nyan, ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab na. Jadi Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureuëng inong, itulah mak Fir'aun. Meukawen. Watée lheueh meukawen, treb bak treb, rupanya hana aneuëk. Hana aneuëk. Cukup treb ka meukawen dua, hana aneuëk. Bak saboh uroe Mus'ab nyoe, ayah Fir'aun nyoe, ikalon lah saboh unta. Unta nyan unta keuneuk céh aneuëk. Meunyoe basa tanyoe peue inoe takheun, unta ulu. Inoe ulu cit kheun. Sama. Rupanya watée ikalon unta ulu nyan, unta nyang keuneuk céh aneuëk, ipandang lé Mus'ab. Kalon, teuingat Mus'ab nyan. Unta nyoe binatang, tapi keuneuk na aneuëk. Peurumoh lôn manusia geutat treb ka, peue jih hana aneuëk. Ingat Mus'ab, meunyoe unta na aneuëk, peurumoh lôn hana aneuëk, meunyoe meunan mandum bék na aneuëk aju. Ha, meunyoe peurumoh lôn hana aneuëk, kah-kah bék na aneuëk, ikheun bak unta. Icok kayée sikrek, kayée tincu, itôb unta nyan. Puam, itôb unta teungoh ié. Watée jitôb unta nyan, rupanya deungon izin Allah, unta nyan ipeugah haba ngon bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan, man geutanyoe seuôt lé ureuëng, "Ék jih ipeugah haba ngon ku." Watée teukeudi Allah pane teuntée droeneuh kami kan? Neukalon mantong cicém, cicém jih ipeugah haba. Ah, ci neukalon, tapike tanyoe masa Nabi Sulaiman jih ipeugah haba cicém. Uroe nyoe mantong na cicém jih ipeugah haba. Ci neueu nyang kana ipeugah viral-viral tiong-tiong nyan, nyang bak rumoh gob teuh tajak, teuh trok tanyoe, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum," jih kheun. Na nyang jih ibeuet Quran lom. Ha, neueu ipeugah macam tu. Rupanya unta nyan ikheun bak Mus'ab, "Mus'ab, brok that até kah. Dengki that kah. Iri that kah. Lôn keuneuk na aneuëk, peurumoh kah hana aneuëk, keupeue kapoh lôn? Peue pasai kapoh lôn? Brok that até kah, kapreh beuh." Nyan bak ikheun kapreh. Jadi bahasa kapreh nyoe kan bahasa mengancam. Bahasa kapreh nyan boleh jadi uroe nyoe, boleh jadi buleuen ukeue, boleh jadi thon ukeue kan. Saban lagée ureuëng kheun iancam nyoe kapreh beuh. Nyan hana dupat preh nyang pajan, tapi pajan tapreh. Rupanya ikheun lé unta nyan kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuëk keu kah. Aneuëk kah nyan akan jeuet keu kayée krak nuraka. Nan deungoe mi? Putai kheun lé unta. Unta nyan putai kheun. Brok that até kah. Iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuëk keu kah, aneuëk kah akan jeuet keu kayée krak nuraka. Jadi intinya, brok até, iri, dengki, nyan Allah geupeulahé aneuëk keu kah akan jeuet keu kayée krak nuraka, keu jeuet lahé Fir'aun. Nyan, meunyoe meunan kan, tacok keusimpulan ilée, BO. Meunyoe tanyoe na sifeuet nyoe lam até, brok até, iri, dengki, Allah akan geupeulahé aneuëk geutanyoe akan jeuet keu kayée krak nuraka. Geutanyong lé ureuëng gampông Gani, "Hai Teungku, lôn hana aneuëk, keu soe geupasoe lam nuraka?" Nyang keu droeneuh aju. Rupanya lheueh ikheun nyan pluek maté unta nyan. Watée maté unta nyan treb bak treb, akhirnya mumé lah peurumoh Mus'ab. Watée mumé lahé lah aneuëk, aneuëk agam, sibak agam. Ban lahé agam, iboh teuk nan, siapa namanya? Walid. Itu nama Fir'aun. Nan Fir'aun nyan Walid. Nyoe bék salah deungoe. Bék enteuk na teungku itanyong lé awak nyoe, "Eh, ka Walid, ka neuwoe ka Walid, eh? Ah, Walid trok keunoe." Nyan teuingat peue Fir'aun cit kon. Jadi bahasa Arab, walidun seorang ayah, walad seorang anak, maulid anak yang dilahirkan. Maka Walid, takheun-kheun Walid, itu ayah namanya. Walid, pane Walid woe. Tapi nama Fir'aun, waw, lam, na ya jih baru dai, Walid. Ha, itu laén maknanya. Saban lagée contoh amin. Amin dalam Quran lhée boh. Na amin bermakna amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin, artinya ureuëng nyang amanah. Yang kedua, amin nyan aman. Nabi Ibrahim geuduek bak sagoe Ka'bah, lheueh geubangun Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Apa doa Nabi Ibrahim? "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang amina, aman. Amina, aman. Jadi amin yang kedua bermakna aman. Yang keulhée amin, a panyang, min panyang. Nyan baru makna terima olehmu, ya Allah. Kabulkan olehmu. Nyang keujeuet ureuëng watée baca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban geuteupeue lé ureuëng? Amin. Anu, a panyang, min panyang. Nyan terima olehmu, ya Allah. Ha, keujeuet cara kheun amin meunan jih. Jadi watée na ureuëng meudoa, teugeuteuôt amin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, neubi keu kamoe udeb lam donya beugét hasanah. Geuteuôt amin. Neutueng, ya Allah. Itanyoe kan ladôm geuteuôt amin. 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 Nyan amin nyan aman tu. Iteungku imum, "Fadfa'nal bala, ya Allah." Neupeujauh bala, ya Allah. Iteuôt lé ureuëng likot, "Amin. Aman, ya Allah. Aman, aman." Iteungku imum, "Fadfa'nal bala." Neupeujauh bala. Likot, "Aman, ya Allah. Aman." Teuôt malaikat nyang beutôi teuh lé dua aku. Ha, jadi bahasa nyan beu sagai. Lagée tanyoe tuléh bahasa Aceh, nyang bahasa Aceh kan beu sagai. Pengertian mantong ureuëng Aceh. Ya, meunyoe bahasa kitab na sabé lawa hék jih, taeu ho tujuan tulisan nyan. Taeu. Meusti meutuléh ulée. Ulée kiban tulisan, ci neueu. Ulée. U L E E. Ulée. Ha, gampông Ulée. Meusti meutuléh ulée ateueng. Ha, ulée, U L E. Meusti ulée. Meunyoe uleue, kan beu taho. Uleue. Teuma uleue, U L E U. Uleue. Ya, nyang leubeh tolom meunoe lagée meutuléh uet ngon uet. Nyang kiban tuléh, ci tuléh sigoe. Ut, uet ngon uet. Nyan kan beu taho nyan. Ah, bak ureuëng, ban tatanyong, hai peue neupeugah nyan. Lôn uet ban Honda, geu-uet, nyan ija bak jaroe. Tapi meunyoe salah bak geuteuôt, peue neupeugah nyan, lôn uet ban Honda. Nyan ban Honda lah abah geu. Bak pengucapan mantong, uet ngon uet, ya kan? Ya, kan beu taho nyan. Ya, meunyoe ngon tulisan hana tu'oh nyan. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya Walid itu bernama Fir'aun. Akhirnya si Walid nyoe rayeuk. Meunan rayeuk si Walid, ayah jih Mus'ab meuninggai. Maté ayah. Akhirnya rayeuk ju si Walid nyan. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Akhirnya rayeuk Fir'aun. Watée ka rayeuk Fir'aun nyan, hobi Fir'aun meujudi. Nyan hobi Fir'aun. Jadi Fir'aun nyan judi sabe-sabe, meujudi sabe-sabe. Geubeudôh mak jih geujak tham, geukheun bak Fir'aun, "Walid, bék kameujudi sabe neuk. Abéh hareuta yah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi. Ana unun nafsi. Ana lôn basa Arab. Un, aku bisa mengurus diriku. Ya, ana unun nafsi, aku bisa mengatur diriku, bék neuatur lé droeneuh basa tanyoe." Nyan iseuôt mai, ka meureumpok un ilée phon. Ya, ana un, un, ka phon un, tinggai mita fir. Ngak jeuet keu Fir'aun. Rupanya dudoe, talo Fir'aun, talo lam judi, habéh harta mandum, meuplueng teuk. Melarikan diri dari kampungnya. Maka plueng nyan, farra yafirru fir. Fir itu lari. Isambong lé ureuëng, Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan watée jih ka jeuet keu raja, watée dudoe geupeukaya balek lé Allah. Karena jih ka kaya bisa mengurus dirinya, nyan ikheun teuk Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya, kaya dudoe. Ya, tapi nyang taneuk peugah, hobi Fir'aun meujudi. Meunyoe meunan ureuëng nyang meujudi lam donya, lam nuraka geupeusapat ngon Fir'aun. Ya, jih na keulompok droe maséng-maséng rupanya, na grup. Ya, keujeuet kan di teungku-teungku kan na grup partai teungku-teungku. Ipak geuchik kan na grup geuchik, ya kan? Kan na grup droeneuh pak geuchik. Ya, meunan. Peugah grup, awak dagang peugah grup. Nyan trok bak awak meukat kacang, nyan na grup awak nyan. Pat dakwah malam singoh, peuék lam grup. Ha, meunan. Awak meukat, nyan grup-grup nyan. Jadi awak meujudi nyan singoh, saboh grup ngon Fir'aun lam nuraka. Meusti ureuëng gani nyoe, nyoe lakée meu'ah, ureuëng gani meusti meujudi. Nyoe geuhôi lé Allah Taala singoh, Fir'aun jih geuhôi. Fir'aun gani. Keuna. Geupeuleumah Fir'aun asli, ha, payah keuh. Ha, nyoe nyang meujudi lakée meu'ah bak geuchik, bék kon mandum awak gani Fir'aun, bék apreh lôn meujalan teuk. Nyang meujudi. Ha, jinoe hana tu'oh peugah lé keu judi nyan. Ya. Rupanya Fir'aun nyan dudoe kaya jeuet keu raja, watée jih jeuet keu raja, ikalon lah sidroe ureuëng inong nyang paleng tari watée nyan. Cukup lagak ureuëng inong nyan, tidak ada perempuan lain yang bisa menandingi kecantikan, itulah Asia. Maka Fir'aun jatuh cinta kepada Asia. Lakée meukawen ngon Asia. Asia, ka meukawen ngon lôn Asia. Geuseuôt lé Asia, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn kah tinggai lam istana, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon méuh, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon intan, hana that jan. Ngon peurmata, hana, hana, ha ék ku, ha ék ku. Rupanya memang Asia nyan kon cewek matre. Sehingga hana tu'oh peugét lé Fir'aun. Akhirnya dudoe hana peugét kamoe uroe-uroe meusabe-sabe lakée meukawen han geutem Asia. Ikheun bak Asia, "Asia, meunyoe kah hana ka meukawen ngon lôn Asia, ma ngon yah kah kupluek kulét ulée dikeue keuh, kusiksa habis-habisan." Bak ilakée siksa ma ngon yah, nyan keuh bak watée nyang geumo Asia, krie geumo, meunangis Asia. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, meunyoe han kumeukawen ngon jih, ya Allah, ma ngon yah ku disiksa habis-habisan. Kutakot meubalek iman ku, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nya. Akhirnya, meukawenlah Fir'aun ngon Asiah. Tapi karena iman Asiah luar biasa, Asiah nyoe sampai geujaga lé Allah. Dubna geujaga. Meusimalam hantom pernah éh ngon Fir'aun. Nya, rupanya. Ada dua versi cerita. Na dua boh cerita. Nyang saboh cerita geupeugét meunoe. Asiah nyan watée malam geucok lé Allah Taala, geupinah Asiah nyan. Geupeugét-lah Iblis nyang saban ngon Asiah. Geupeuéh deungon Fir'aun, jadi tiep malam Bang Un ngon Dek Iblih éh. Itu versi yang pertama. Ada versi kedua. Rupanya watée seupôt Fir'aun i-request Asiah. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, ada apa Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Bék tapeugah jih that, iteupeue lé aneuk miet. Tanyoe malam nyoe, beuh. Geuseuôt lé Asiah, juga. Watée ka malam, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Watée ibuka kruh, ibuka pintoe, ibeudôh bée wangi. Wangi tuboh Asiah. Wangi luar biasa. Fir'aun ubena minyeuk wangi na bak jih, tapi tidak ada yang bisa menandingi baunya Siti Asiah. Leubeh teuga bée wangi Asiah. Nyang keunan bak babah pintoe jitidang Fir'aun. Meujihirup teuh bèe nyan, ipeurasa bèe nyan. Jihirup iék bèe wangi lam utak, jisab. Rupanya meunyoe basa tanyoe layu, bum, rubah jih. Inan jeuet éh meugrong-grong teungeut. Sabe-sabe lagèe nyan, singoh jaga jih po-po lhèe uroe jaga. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, teungeut that beuklam, malam singoh mantong Asiah beuh, malam singoh lagèe nyan lé lom." Asai reuncana ineuk éh ngon Asiah sabe teungeut. Jadi Fir'aun gantung kloh sabe lah. Meusigoe hantom meuteumeung éh, kareuna bèe wangi peurumoh sampoe pansan lakoe geuh di Asiah. Kana lagèe tanyoe, ho, ureueng chik ka lôn tuan, kana pernah keujadian tanyoe nyang bèe peurumoh tanyoe pansan tanyoe kana kan? Nah, tapi tanyoe kon bèe wangi, bèe cueng. Beutôi lé ureueng inong, teungku nyan bak peugah bèe cueng, tiep malam sapat ngon ureueng inong pih. Meunoe lôn keumeung peugah. Ilôn ka kuteupeue jawaban droeneuh. Sifeuet ureueng inong tanyoe nyoe lakèe meu'ah, keubanyakan sifeuet ureueng inong tanyoe nyoe keubanyakan. Aci malam nyoe kan, nyoe neuyue beudôh ju nyang gadih-gadih. Beudôh nyang gadih jak woe. Ci beudôh nyang gadih jak woe, neuseutôt ilikot aneuk gadih nyan. 3 meter, 4 meter neujak ilikot aneuk gadih. Ci neueu nyoe tinggai bèe wangi ilikot. Hiep bèe, MOD bèe, skincare, macam bèe, bèe wangi-wangi. Mangat di bèe. Nyan 4 meter tajak ilikot, mantong tinggai bèe wangi. Yoh gadih. Aci woe teuk nyang na-na aneuk. Nyang ka tuha-tuha ci woe, nyoe tinggai bèe boh kruek ilikot. Bèe GPU, bèe bungong jumpa. Ngon bèe malam lom hiep bèe bungong jumpa, peue bak kuburan lewat. Hana lé ju. Sifeuet tanyoe ureueng inong, nyoe lakèe meu'ah. Sifeuet ureueng inong, ci neueu. Bajèe kôb lagak-lagak geubloe lé lakoe, pajan pakèk bajèe nyan? Watèe jak bak undangan. Nyan ureueng inong meunyoe ka jak bak undangan, sab geudong dikeue ceureumen, nyan ban geudong dikeue kaca nyan. Nyan han sép-sép watèe nunggu. Kôb panyang watèe. Meusti geukheun lé lakoe, "Jak hai tajak." Geuseuôt bak lakoe, "Bèk ilèe, siat, 5 minèt." Nyan 5 minèt ureueng inong bak ceureumen, meunyoe tajak u haji, ka lheueh tatawaf, ka lheueh sa'i, ka lheueh tahlul. 5 minèt ureueng inong bak kaca. Bulèe keuneng nyan bèrèh han bèrèh, iék lé watèe, sampôh lé, putreun lé, ka itreun that u miyueb, sampôh lé lom. Pokok jih na nyang modal cok canca, khôb bak mata, nyan pupah. Bulèe keuneng. Galom pulôp bulèe mata, sambong bulèe mata, sambong. Nyang bak pulôp lom, pulôp lensa mata nyan pih ilôp, han ilôp. Nyan, pih siblah ilôp, ka lheueh reucok, lheueh pulôp lom. Nyang keujeuet ureueng inong cukôp trép, ah. Bak kaca. Nyang galom boh beudak, galom boh gincu, ka itreun u yueb, sampôh lé, boh lé lom. Kok trép. Kamoe agam bak kaca pane na trép. I kamoe dak hana kaca jeuet, kaca bak mon idéh jeuet. Ureueng agam, ureueng agam neueu teuk. Kosmetik kamoe agam dua macam sagai. Nyang peurtama minyeuk ôk, nyang keudua Rexona. Nyan nyan sagai. Ha, meunyoe ureueng agam botak, cit saboh sagai Rexona. Meunyoe nyan Rexona pintan kamoe. Lheueh manoe cok bajèe lheueh bak bahô, bru beurangkat. Ureueng inong meunyoe geudong bak ceureumen, cit peudeb honda, abéh minyeuk silitè gobnyan galom lheueh. Beutôi jilbab, hana beutôi bajèe, paih bajèe ka han cocok ngon jilbab, tuka lé jilbab, sôk lé jilbab laén, han cocok ngon bajèe, suet bajèe ka han paih ngon rok. Nyang ureueng inong beusaboh seutèl teuh sôk. Meunyoe putéh rot ateueh iyueb putéh, nyan tah beuputéh, dumpeue beuputéh. Kamoe agam hana meucék. Bajèe kuneng, ileue ijo kamoe, topi mirah jambu, teugeujak lagèe bendera Palestina. Kamoe agam. Ya kan? Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah, ureueng inong meunyoe geujak bak undangan kon lagak. Tapi watèe éh ngon lakoe malam cit neueu, pane na ureueng inong, teuh lheueh geumeukawen geubeurhias tiep malam keu lakoe, pat takue. Watèe ngon lakoe éh malam, insya bang geuéh nyan, nyan lakoe cit ka teungeut. Awak nyan teulat teungeut, nyan boh timon bak mata, boh tomat bak mieng. Pakok jih tinggai péh samplé ubeut sagai jeuet pajoh rujak aju nyan. Galom nyang model na ureueng inong di gampông lakèe meu'ah kan, model geujak u blang kan na boh beudak param nyan, nyang mata tok deuh nyan. Ukoran lé geuboh nyan jaga lakoe teungoh malam, teukeujot lakoe geupike sampéng kuburan teungeut. Bukan lé bèk panyang rat nan. Rupanya itulah Siti Asiah nyan nyang hadir malam lahé Nabi. Trok Asiah dan Siti Maryam. Meulahé teuk Nabi Muhammad. Watèe lahé Nabi Muhammad, Nabi tanyoe lahé teucrup. Posisi Nabi lahé lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh ban 12 teuôt-teuôt teudong. Lagée ureuëng seumayang. Pakon lagée nyan? Artinya Nabi neuba seumbahyang. Muka Nabi u langét. Apa artinya? Nabi mengesakan Allah. Babah Nabi teuhah. Iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Itu kata-kata pertama yang keluar dari mulut Nabi. Ya, ni watée lahé Nabi. Nyang geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyang lôn peugah lam kitab tu bak ramé awak beuet malam nyoe. Bék pike taku bak Google. Nyang watée lahé Nabi, teucrup lahé Nabi. Pakon lahé Nabi teucrup? Andai kata lahé Nabi teuleuntang, nampak kemaluan. Meunyoe deuh kemaluan, efeknya umat hana iman. Umat hana iman. Nyang keujeuet teucrup lahé Nabi, dum teucrup Nabi, dum noe tanyoe uroe nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, aurat taumbarkan, bak TikTok umbarkan aurat. Ureuëng Aceh uroe nyoe na peue peugah lé? Han tajak peugah lé. Meusi lôn uroe nyoe kutamong lam TikTok kujak naseuhat, iteuna lôn han kuteumeung teubiet. Nyang keujeuet lôn hana mi. Nyan meunyoe neuseutôt lôn bak TikTok, nyan ata nyang ipasoe nyan mandum ata gob, TikTok gob, nyan akun gob. Meusi ipasoe lôn bak YouTube, nyan kon lôn. Mandum ata lôn ipasoe lé gob, artinya kon akun lôn. Lôn hana, lôn YouTube hana, sapeue hana. Hana TikTok-TikTok nyan lôn. Meunyoe ipasoe-pasoe nyan ku ata gob. Hana ilakée idin meusaboh bi peuék lôn. Malông akai gét ku hana kutuntut-tuntut, kupreh beugét simban kutuntut. Kai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang neueu teuk Nabi tanyoe lahé teucrup. Malam nyan sungu seungab beuminatang hana musoh. Nyang keujeuet watée lahé aneuk miet adak jeuet beulagée nyan, bék peugah-peugah haba, bék karu. Watée lahé aneuk miet blah lahé adak jeuet beubék karu. Uroe nyoe lahé lam rumoh sakét kiban han karu. Lahé di rumoh TV peudeb. Adak jeuet tausahakan beuseungab. Bék iteumeung deungoe kata-kata beunan jih ijak u donya, meunan iteubiet u donya nyoe dak jeuet bék na kata-kata nyang awai laén iteumeung deungoe seulaén kalimat azan. Ya meunan. Ban lahé bék peugah-peugah haba, cok aneuk miet peugleh laju bagah, lheueh peugleh-peugleh balot, alheuh nyan cok laju azan peurtama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana payah pakai mik. Bék sampai jak cok mik, i meulasah peuduek mik, Allah, gohlom habéh akbar ka meulinggai. Azan bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyang keujeuet ureueng agam paleng bangai udeb tanyoe beujeuet azan. Beujeuet azan. Ka hanjeuet taazan di meuseujid, beujeuet taazan watée lahé aneuk. Nyang leubeh mantap cit meuseujid beujeuet azan. Ho keutua peumuda gampông Gani, mulai singoh. Tuléh ubé nan aneuk muda lam gampông nyoe, tuléh mandum dari urut peugét nomor urut mandum, tuléh peugah bak aneuk muda, wajéb azan sigoe sapo di meuseujid. Wajéb. Meunyoe han item azan, bék tinggai lé gampông Gani, pasoe lam guni tiek lam laôt. Yue azan. Isô lé aneuk muda, lôn teungku hana lagak su teungku. Masalah hana lagak su tayue atô bak panitia. Bak aneuk keutua peumuda. Atô nyang lagak su azan mugrib. Kureueng lagak bacut isya. Nyang hana lagak nyan suboh, peue nyang ikheun-ikheun keudroe na. Taeun teuk nyang lagak su nyan mugrib tayue azan. Man bék neueu su lôn nyoe ka treb mulai phon 12 Rabiul Awal tiep malam tameusu paék lom. Hayya 'alas shalah. Mugrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Eko panyang that. Nyan mugreb. Taeu nyang kureueng lagak bacut, Isya tiyue azan. Hayya 'alas shalah. Nyan ka udeb TV hana that teudeungoe lé. Nyang anco that nyan suboh tiyue azan. Peue nyang ikeu-ikeu ngon, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Teungku imum deungon geutui seumayang. Geukheun lé Teungku Imum bak kulah, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe, roh iseuôt, "Ka tuwoe ku." Itanyong lom bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk lé." Itamah lom jih kan kheun lom pih jeuet. Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk kamoe subak mik." Man teuboh gampông ka jeuet. Na nyang tanyong peue ta lé paké bunoe tuboh meuseujid. Ah, meunan. Jadi beujeuet azan. Antang ka taeu ka mangat kan? Antang taeu azan mangat bukan? Mangat. Aneuk miet muda nyoe yue azan, iduek bak-bak pos jaga malam, iduek dalam moto gerubak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi kok cara lagi? Aci teh meuseujid. Nyoe meuseujid cit ka teh, bèk ka peugah-peugah mantong. Nyang yo teuh ban teuka ka meunoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Ubu hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Nyang keujeuet paleng kureueng talahé aneuk miet beujeuet azan. Bèk sampai tageuyue azan, meutulak-tulak ngon ayah tuan. Ayah na azan lé droeneuh. Azan jih gata. Bèk bak droeneuh ayah. Bèk bak droe kaju. Ayah tuan hanjeuet, meulintèe pih hanjeuet. Payah meudong-dong teuk dua. Tingat meulintèe. Alah kutakat ju tiga hôi ijak-ijak. Icok aneuk miet meuazan teuk, "Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala." Di ayah tuan keuneuk piep rukok, ka roh meupiep meu'ut rukok. Keuneuk meu'ut rukok, rukok ma gantong kudeungoe tumu udeb keu ureueng azan, "Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala." Nyang keujeuet beujeuet azan. Bèk bangai that udeb. Meuazan hanjeuet. Kai lé. Ah, nyang keujeuet sifeuet tanyoe lagèe nyan, nyang gura kan, lagèe peuék bak TikTok. Nyang bak TikTok nyan kan na tukang komen kan. Nyang tukang komen nyan peue ta ibu nan. Nyang tukang komen kok peue ta ibu nan. Netizen, zen nyan, jin. Jadi jin nyan terbagi dua. Na jin Islam, na jin kafé. Ah, jadi meunyoe jin kafé nyan, adak tabi naseuhat, iji teutap jin. Nyang keujeuet ureueng bak TikTok nyan lagèe nyan, meusti tapeugah beugöt. Nyan meunyoe memang awaknyan carông, teuh ideungoe dakwah nyoe, ideungoe jeuet keu ileumèe. Awak edit pih hana muphom. Bak lucu sagai ipeuék, nyang meuileumèe hana ipeuék, meujikheun teugeulong lé gob. I teungku nyan gadôh geupeugah lucu, gadôh peugah lawak, ka jok péng beuleu, macam ikheun lé ureueng. Padahai nyang ileumèe hana ipeuék, awak edit salah. Nyang ikah pih jén cit ujong. Nyang meuileumèe hana soe deungoe. Ya, memang meunan jih. Ya, meunan. Jadi jén nyan memang mita keusalahan ureueng, keubaikan hana itueng jih. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé. Ya, maka lôn peugah lagèe tanyoe, beujeuet azan, meurunoe azan. Peunteng, ya. Nyang keujeuet teuh peugöt mulod-mulod nyoe, peugöt lomba azan, teuh sigohlom dakwah, peugöt lomba tahfidz Quran. Nyang jeuet hafai satu juz, tabi péng 1 juta. 2 juz, 2 juta. Bila peureulèe gabong ureueng tuha ngon aneuk miet. Soe-soe nyang meunang, meunang nyan keudeh. Aneuk miet jihafai lhèe juz, 3 juta. Ureueng tuha meusaboh juz hanjeuet, tabi hadiah jus jeruk. Beumasam bacut bèk tabu saka, ngat cirét ngat maté keu keudeh. Hai alif lam mim meutuléh, gobnyan geubaca alama, alama geubaca, padahai alif lam mim. Maka tabi jus jeruk ju ngat bagah lewat keu. Peugöt lomba, lagèe saat nyoe kan lakèe meu'ah, peugöt santunan aneuk yatim, mantap. Nyoe lakèe meu'ah. Dubnoe tanyoe ramé di Gampông Gani, nyang dubnan aneuk yatim, meunyoe seumpat aneuk yatim nyan deuk nyan, deuk, padum droe sagai saat nyoe ceuneuk. Hana trok 15 droe pih lôn kalon. Padum droe sagai nyan. Nyan seumpat deuk, tanyoe kok ramé nyoe, kaya deumpéng teuleue, aneuk miet yatim nyan timeung deuk, dosa tanyoe saboh gampông. Nyang bunoe ikheun lé protokol, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim lam syeuruga, kheun Nabi. Nyang keuh beutatangong aneuk yatim, bék teumpat deuh. Itanyoe kon, watée mulod sagai bi amplop, lakée meu'ah, jok amplop sagai. Nyan padum tapasoe lam amplop nyan, padum. Tajok péng 100 ribée sapo, 200 ribée sapo, 100 nyoe takheun. Nyoe tajok péng 100, aci neueu uroe nyoe 100, nyoe lakée meu'ah. Kan hana arti ata droeneuh jok, tapi uroe nyoe hana yum péng 100 ribée nyan, beuneupatéh hana yum lé péng 100 ribée, tamita. Oh, jumlah seudeukah 2.437.000. Lôn pike U-turn nyoe. Aci neukalon lôn meupeugah tanyoe. Meusti 100 ribée uroe nyoe, tamita kok hék 100 ribée. Tapi péng 100 ribée nyan hana yum. Hana patéh. Meusti kamoe agam péng 100 ribée nyoe lakée meu'ah. 100 ribée nyan tacok péng 100 ribée nyan tajak bak keudè. I kamoe agam na meupiep rukok, nyan rukok saboh bungkôh uroe nyoe na nyang 40 ribée, 37 ribée, 38, meusti tabloe rukok-rukok mil 38 ribée dan sebagainya. 38. Tajép kupi lagée abah bunoe saboh glah nyang ubé noe nyoe trok 20 ribée, ci neubayang teuk. Nyan rukok ngon kupi ka 50 lé abéh péng. Simpang Surabaya tapajoh mi pakai udeueng lom. Ka meuninggai péng nyang 100. Meusti jak ngon kan, han tajeuet peutaba. Paléng-paléng, "Ho kajak, ini itu." "Yo," ti kheun, han ka bayeue ié saboh. Nyang habéh gura dingon pih hana meungerti teuntang ka jieb ié, jieb itu. Peue ié ka jieb? Kupi susu bang beuh. Dup até. Teududoe rot aneuk nyang ka pajoh mi. Neuboh bang beuh saboh. Mi pakai daging bang. Hana lé ju, KTP ju tasut nyang cok bak uroe. Singoh kubayeue lom. 100 ribée péng, nya kan? Hana yum. Sikhan malam, hana trok sikhan malam habéh péng 100 ribée. Uroe nyoe tajok teuka aneuk yatim 100 ribée. 100 ribée neujok péng keu aneuk yatim. Aneuk yatim nyan bai teubiet lagée abang. Ci neukalon i luwa. Imeukat balon, imeukat kacang, imeukat nyoe. Nyan kalon trok ipuwoe péng u rumoh ka abéh bak jalan. Geutanyong lé mak, na geubi péng meunoe na santunan, na. Pakon péng, ka abéh kubloe keu jajan. Teuhah babah mai, geupike geuteumeung pajoh ganyang-ganyang beu. Hana yum 100 ribée. Nyoe mi kan? Nyoe malam nyoe ipeuék bak TikTok, nyoe kupeugah lagée na ju. Jujur kupeugah. Ilôn meusti dakwah malam nyoe ijok péng lé panitia 100 ribée. Meusti ilôn 100 ribée ijok péng. Ilôn kutanda gampông sampai kiamat han kujak lé. Kan kuat mita péng, masalah. Uang itu perlu. Iseuôt lé ureuëng nyan pasti komen lé ureuëng. Teungku nyan cit lam utak geuh nyan péng sabe-sabe. Nyan awak nyang komen nyan leubeh parah jih ngon lôn. Ilôn kujak dari hideh keunoe nan tu'oh mi padum. Minyeuk moto, minyeuk solar, minyeuk solar uroe nyoe cukôp payah na. Antri trok 3 jeuem tapreh, 2 jeuem dang preh antri nyang abéh sakét lôn ka lheueh keujadian. Watée trok giliran lôn, ibeuet jaroe ka abéh minyeuk. Nyan tapreh rab sijeuem leubeh keudeh. Mulai dari Tualang Cut lôn jak keunoe siuroe peurjalanan. Beungoh lôn beurangkat, saat nyoe mugreb, leupah mugreb lôn di Sare. Saat nyoe ka poh 8 leubeh 4 di Samahani saat nyoe bak galon. Nyang keuhinan meureumpok minyeuk. Dari Tualang Cut keunoe meureumpok minyeuk. Nyang mudah tamita di Aceh keu minyeuk angén teuka. Watée peugah uroe nyan barcode keuneuk gadôh, dihilangkan barcode. Rupanya barcode hana gadôh, minyeuk awai gadôh. Nyoe minyeuk-minyeuk ka gadôh. Padahai tanyoe di Aceh tageudam yub minyeuk, bak gaki tanyoe minyeuk, lam tanoh minyeuk, i watée minyeuk. Minyeuk sawét, minyeuk u, i watée ulée teuh. Lam tanoh minyeuk, tapi tanyoe uroe nyoe hana minyeuk. Susah. Nyan, maka nyang lôn meupeugah tanyoe, nyan, ci peugét santunan aneuk yatim ukeue. Bila peureulée tamupakat lam gampông, dub-dub noe tanyoe, tabloe kaméng-kaméng, tajok keu aneuk yatim. Jok kaméng keu aneuk yatim, bah ipeulara lé aneuk yatim. Oh peureulée ipajoh isi, oh peureulée han ipajoh ipeubloe, atawa bila peureulée ipeulara ju keudroe, entik ma aneuk. Hai teungku, mungken na aneuk kaméng dara tajok, hana peue. Mah hana kaméng agam, iseulingkuh ngon kaméng teutangga. Asai bék po kaméng teuseulingkuh. Di tapeugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée ukeue cara tabantu aneuk yatim, tabantu ma ilôn. Ma aneuk yatim tabantu, supaya mak meubantu aneuk. Tatanyong bak ma aneuk yatim, eunteuk geuhôi lé Pak Geuchik. Droeneuh buet peue peureulée kamoe bi. Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Ilôn Pak Geuchik, ilôn na reuncana lôn meukat gorengan Pak Geuchik. Lôn meupeugét meukat gorengan bak binéh jalan." "Oh gét, Tapeugét jambo-jambo ubeuet keu nyan saboh, tabloe beulangong, tabloe tupông, tabloe pisang, tabloe tempe, ha, meukat droeneuh. Jadi gobnyan lheueh geumeukat beungoh, seupôt geupuwoe geubi bu aneuëk geuh, aneuëk yatim ka meubantu. Tanyong lom sidroe teuk, "Droeneuh peue ta bu kamoe bantu?" "Lôn Pak Geuchik, lôn jeuet lôn ceumeucop Pak Geuchik. Ilôn teuma Pak Geuchik nyang hana meusén cuci, nyang hana meusén jahit. Meunyoe na péng lôn neuk bloe meusén jahit." Tabi bantuan meusén jahit, engka meubantu. Tanyong sidroe teuk, "Droeneuh peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Ilôn mandum ka na Pak Geuchik, PKH ka itipék bak bintéh rumoh. Boh manok ngon saka ka ibi." Nyang keuh geutanyong Pak Geuchik, "Nyang galom na peue ta ci neupeugah?" Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Nyang galom na geulantoe." Yah, that treb. Nyan nyang meupikeran bacut Pak Geuchik, kiban cara. Peugah pengumuman Pak Geuchik, "Ho aneuk muda, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet?" Bukai lé peubuet ka keunan cerita. Kok jauh dah iblu. Nyang teungoh peugah bunoe dalam khanduri maulid nyan. Ya, jadi nyan ban. Rupanya watée lahé Nabi Teungku, teucrup lahé Nabi. Neujak Asiah, Asiah neujak. Neucok aju Nabi Muhammad neubeuet. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe bék karu-karu, bék peugah bék pép-pép. Ha, teunang aju. Tanyoe kon, kadang-kadang cit mak bidan lé pép-pép. Watée lahé aneuk tanyoe, pép-pép mak bidan, mageuih mak bidan. Lagée yah. Abéh lagée teufotokopi ngon yah, ka eu dho-dho lagée dho yah, lagée lapangan futsal. Ôn punyueng abéh, ôn punyueng kah limah, lipéh ôn punyueng nyoe bagah beungéh. Azan galom, gobnyan ka geupép-pép. Gaki, alah ya Allah ya Tuhanku, gaki lagée gaki nek gam jih lagée pisang goreng gaki. Nyan dudoe meugeupéh-péh di lom, aneuk miet ka iklik, owa, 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 geupéh-péh mak bidan, sayang, sayang, sayang. Meupeubuet ka keudeh lom. Ha, sayang, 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 sayang. Aneuk miet mo ju, owa, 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 sayang, sayang, sayang. Hipang, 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 hipang. Neupeulon keudeh, ya? Peulon miet ateueh deh, bék karu dah. Hana peue empat gadoh su dum. Ha, ka. Hipang, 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 hipang. Geuteumeung teugom lé mak bidan, boh cidip, boh cidip. Rupanya teungoh hipang-hipang, rumoh-rumoh Aceh jameun geubuka guha nyang bak geuseumanoe, teungoh geuseumanoe-seumanoe, ya. Rupanya lheueh bak jaroe geubub uyueb moh reuh. Dari rumoh Aceh reuh uyueb ci neubayang laju. Asèe ka ipreh. Iteugom lé asèe, ui, baplueng geugrok-grok mak bidan, "Mulia, alah, mulia, aneuk keuh ka icok lé asèe." Beudôh jak lét, rupanya bak sagoe pageue keubah. Asèe nyan pih gèt akai, hana ipajông, ku ikab mantong. Mambang geucok aneuk, cuco geusab geucok aneuk, pane nak geujak azan ilèe, ya geupuplueng bak Polindes lah, suntik rabies anti anjing gila. Teududoe barayeuk geujok bak sikula, bak beuet meusigoe hana geujak jok. Jeuet donya sagai hana agama. Jeuet keu peumimpin, meuhut-hut paléh akai. Ipeungeut masyarakat sabe-sabe, kiban ipeungeut cit teumon asèe kab. Watèe ubeut ikab lé asèe. Hanya contoh, pane na cerita bit-bit mah kan. Ya, maka na keu-keu lé ureueng tuha jameun, alah, ya, asèe ya kab. Nyang mungkin na keujadian lagèe nyan. Ya, maka hadirin yang berbahagia, watèe lahé Nabi geujak Asiah. Watèe geujak Asiah geuteugom, suab geuteugom, geubeuet Nabi tanyoe. Watèe geubeuet, meukeumat Nabi tanyoe. Meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watèe geubeuet nyan han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet nyan teubeuet, deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Ya, efek. Nyang keujeuet lahé Nabi hana teulinteung. Geubeuet-beuet lé Asiah, hék geubeuet-beuet, geukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geujok ija sawak, geubungkôh Nabi nyoe geubalot, suab geubalot, siap barô geubeuet. Nyang keu barô teubeuet Nabi nyoe. Geukalon di muka, nyan keuh maka kheun geutanyoe kana bak lam Yah Talim. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah, meusitetes darah hana. Watèe lahé tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geuseutôt lé mak bidan, "Ho ka, ho ka, alah, hei, ho keu ayah, hei, tapeuék ié sinyak ka lahé, tapi hana kutuho, that jai darah." Geupeuék ié saboh tima, uma bèk saboh tima geutat jai, ka teubiet darah batèe, siat teuk darah kayèe lom. Mangkiban cit nèk kapeuék Sanyo keunoe. Siram ngon Sanyo bèk kaca aqua meureumpok aneuk miet. Nyan, teulah tanyoe le darah, tapi lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Geucok bak kalon muka meujeureulah. Bèe wangi kon gampông nyoe mantong, gampông laén teumbôs. Teumbôs bèe wangi, nyan ban bèe wangi teulah Nabi. Teulah tanyoe asèe yub moh payah mina. Tak brat cong tu. Rupanya geumat lé Asiah, teungoh geumat-mat nyan, malaikat bunoe ceurita kan ka geutreun mandum malaikat. Geubeudôh malaikat jak teugom Nabi tanyoe, siap geucok Nabi tanyoe. Geucok Nabi geutanyoe geupeuék u angkasa, ya, u ateueh geupeuék. Pakon geupeuék Nabi u ateueh, jak peugah bak cicém deungon ipo. "Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena cicém nyang na di angkasa mengibas-ngibaskan sayapnya. Ikupruk-kupruk sayeuep, seunang até wab lahé Nabi. Memang Nabi Muhammad sudah ditunggu-tunggu. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. U laôt geuba. Peubuet geuba u laôt, Teungku, mancéng mania? Kon. Pucit manoe laôt? Kon. Pucit geujak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt jiteumugom, brum, jiteumugom. Semua ikan-ikan bu menerkam. Menerkam. Jiteumugom bahasa Indonesia, puta. Aci neuseutôt bak Google. Hana tateupeue, ka keuh nyan ju menerkam ju. Menerkam jiteugom. Ha, jadi ubena eungkôt nyan jiteumugom, brong, brung, brang, brung, mendidih laôt. Seunang até. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat, geuba lam uteuen beulantara. Geupeugah peunguman lam uteuen, "Wahai lat batat, kayèe batèe, cangguk purèe, iték angsa, binatang apapun yang ada dalam hutan, semua isi alam, Muhammad telah lahir." Bak kayèe sujud, sujud bak kayèe. Seluruh pohon-pohon kayu sujud, binatang-binatang sujud, mandum seunang até syukur kepada Allah nyang ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyang hana sujud dua boh binatang. Peue ta nyang hana sujud? Bui ngon asèe hana sujud. Mungken nyoe keuh peunyeubab geupeuhareuem. Bui ngon asèe hana sujud. Apa artinya? Artinya tidak semua orang pro kepada Nabi Muhammad. Nyang keujeuet watèe tapeugah peunguman Maulud, peue tasie leumo kali nyoe dua boh? Setuju, setuju. Nyan meudua droe lam kawan na nyang hana setuju, geuapi-api ulèe. Hai ba, hai ba neng, adoh ipeujeh pulang. Na nyang hana setuju. Nyan partai blah radi. Jadi begitu hebatnya lahir Nabi Muhammad. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe adalah uroe lahé Nabi tabandeng ngon Lailatul Qadar. Teuh lom uroe nyang paleng gèt, yaitu Nisfu Sya'ban. Teuh lom uroe nyang paleng gèt, Asyura. Teuh lom uroe nyang paleng gèt termasuk hari Jumat. Itu hari-hari terbaik, tapi di antaranya yang paling baik adalah hari lahir Nabi. Karena lahé Nabi sangat mulia, geupeumulia uroe lahé. Meunyoe geupeumulia uroe lahé, geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan Allah geupeumulia geutanyoe, geupeusapat geutanyoe sajan Nabi singoh dalam syurga. 3 kilo, tutu. 120, siap, tekongan. 120, heh, leumo. Awai RBT likot. Di Arab hana, di Arab bai teugong 120, 120 ju. Cakat ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut, geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku, geuteugon gah ju ngon aki, ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Beuhapat gampông droeneuh Syria. Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keuh peugah-peugah haba. Geubeudôh dong teungku, geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sila geudong ju keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusti teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng, nyan dub hebat supir ideh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung maju lam lueng, ban jaga ka lam kubu nyoe. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho." Tanyong rukok lom. Di Arab adak teungeut-teungeut hareuet lam lueng, nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan hareuet lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hôi tu hareuet man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusti plueng moto jih plueng 10 boh, 30. Cuma na. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leu-leu. Jalan teumpat lam Seulawah hana leu-leu jalan. Meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana lheueh peugöt, di gampông lôn ipat 8 jeuem tajak. Pajan neuk peugöt bak gampông lôn? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musöm. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong honda. Dudoe di aneuk dara nyan karena ka iwa-wa aneuk agam, tingat aneuk agam nyoe, nyoe kupeurkosa. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tingat ikuba bak hotel hana péng. Ah, minyeuk honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, ibalap, blom lam bak ngom. Itanyoe na bak ngom. Ka lam blang nyan jadeh buet. Dalam jumpueng gob jadeh. Blom lam bak pisang jadeh. Lam bak meuria pih jadeh. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureueng, ieu na bak teuke, blom lam bak teuke. Na bui dua boh lam bak teuke, ikheun lé bui agam bak bui inong, teubiet, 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 ka trok bui laén ibai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet. Awaknyan na kuliah sebab. Ha, ni, itanyoe na pat musöm. Di Arab hana teumpat musöm. Di bai jak Syam teungku, awak Arab. Nyoe nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampoe jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk enteuk tantang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat, iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. Hei! Ikawot lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunoe, keunoe, ilôn lôn eu laén lôn ke soe hôi. Hana ureueng, lôn tunyok, lôn nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya ijok. Lôn mat meunoe ubé raya nunggu baju. Nyan dub gét akai, padahai mituri talung, tapi ihôi ureueng lam toko, ihôi jok boh timon Taiwan. Di Aceh, ureueng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi nunggu geutanyoe. Nyan dub keuriet ureueng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh taloe gantueng dang. Dak meudeh kan geujok tanyoe tu. Ha, nampak teungku boh timon Taiwan na, na. Awaknyan gét-gét that kai. Ya. Lôn tuan watèe di Meukah nyan. Keubeutulan bak saboh malam teungku ka keuh lheueh seumayang mugreb, yak mubloe nyan. Yak bloe teuk seumacam ureueng meukat meurtabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagèe ureueng meukat meurtabak. Jadi antri ureueng dong. Antri na dong antri meu-20 keudeh. Ilôn likot deng. Rupanya awak meukat nyan wu ma gabuk teungku cukôp ramé ureueng meubloe. Suap ibungkôh ijok lé, ibungkôh lé. Rupanya na nyang ibungkôh-bungkôh ipasoe lam plastik. Ilôn lôn pike peusanan gob. Rupanya watèe ka hék teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureueng meukat nyoe teungku rot ateueh meja nyang lagèe rot ateueh meja jigrob u luwa. Watèe jigrob u luwa icok lam plastik, yak bagi teuk ureueng dari likot deh, jok saboh, saboh, saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ha, ijok, ijok, hadiah, hadiah, hadiah. Aku woe ju kamoe pun dak preh malam, pun tabloe maka preh. Ha, ni deh. Nyai dih, gét-gét that kai. Ku ieu tanyoe ka antri, jok gratis. Itanyoe inoe di Aceh, hawa teuh. Ipeugah sagai, Aceh ka le that peungeuet gam ku. Sineuk tanyoe, bawang, bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Datang nyoe peue bawang pre, nya. Ban tacok tapuwoe, oi, hana neubayeue goe, bah. Peue cit bah bawang pre? Peunyampoh, peunyampoh jok, tapi mandum bloe. Peue nyoe peunyampoh jok, kon bloe, bah. Model peungeuet. Nyang keujeuet jiteupeue trok bak kueh nan, nan kueh bohong, peungeuet gob, ah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn keumeung peugah awak Arab nyan teungku bai jak sab limong. Ureueng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureueng raya panyang kulét jih teungku teung kulét nyoe, kulét segar-segar that kulét awaknyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan ni gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta teungku ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureuëng Arab nit nyang meunyoe taneuk peugah teungku hana nyang mamèh. Makanan awaknyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, si ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awaknyan hana keunong peunyakét mamèh. Taneuk eu awaknyan beulagèe tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh, meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keu eueng nyoe. Ya kan? Awak Arab hana seugar-seugar that, tijak gak keudeh ku. Pakon lagèe adak binatang tu. Binatang lagèe unta, siap, ijak unta, siap. Nyan unta sigoe jieb ié teungku 3 minggu beurtahan. Sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyoe. Sigoe jieb ié 3 minggu preh. Itanyoe moto mantong sigoe teuboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tulang Cut, lhèe goe boh minyeuk. Lhèe boh galon payah tadong. Ha, nyoe beda. Jih nyang jih unta, sigoe jieb ié 3 minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp tu, masya Allah. Gab-gab keudeh. Nyang keujeuet ureuëng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuk ureuëng Aceh. Droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, ci neueu teuk ureuëng agam. Ci neueu ureuëng agam Aceh ka loyo-loyo meunan. Kiban loyo-loyo dia, makanan dia adé ka na. Ma adé ka na, keuleumik-leumik han. Agar-agar powder dia. Agar-agar ku kan cukôp tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jieb hanco, hana tu'oh beugöt. Nyan jén teuh pasoe lam cupék meunan hék, teureugom-teugom, habéh hanco, hanco pajoh jih. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagèe nyan, jak meunan, ayo ayôn, ayo ayôn, meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab ku sab ijak limong, limong bibir raya sab ijak ganteng-ganteng dah awak Arab ku, ganteng. Lôn nyoe lakèe meu'ah. Lôn sampoe malam nyoe galom peureunah di Aceh lôn lakèe dong poto ngon gob, nyan galom. Hantom peureunah lôn peugah hai, dong poto sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakèe dong poto ngon lôn ramé go. Ha, walaupun lagèe nyoe hi teuh kan. Tapi na ureuëng dum jak lakèe dong poto, teungku jeuet dong poto, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na peureunah. Tapi lôn hantom peureunah lôn lakèe dong ngon gob. Tapi watèe trok u Arab, roh lôn lakèe dong poto ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, imeukat, pakèk bajèe jubah, idong mancong meubrewok, cukôp ganteng, pakèk surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, beutôi. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi, tanyoe teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan? Itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu, kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab wata. Ilôn sampoe malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadoh tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watèe nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jitakheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe pat taneuk kheun bahasa Arab. Sampoe lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugöt, lôn peugöt teuk jaroe meunoe bulat. Lôn peugah, meunoe peugah, ijak jok leumboi limong. Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Uka kon nyan la, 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 lôn peugah lôn kon. Dudoe ka hék teumike kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hék lôn pike lé na polpen, lakèe polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé. Keujeuet payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting. Beujeuet bahasa Arab. Meunyoe hanjeuet bahasa Arab, nyang di Arab meuramah teuh. Le that meuramah meunyoe peulom hana ureuëng bimbing kan. Biasa tanyoe ureuëng Aceh lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureuëng Aceh, ya, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe lagèe saboh ma saboh yah teuh. Leuboh teuh. Nyang bak peugah saboh ma saboh yah, padahai saboh ma saboh yah meupaké jih. Meunyoe tapareksa ureuëng peugah nyan ngon kak gah na gét nyan. Ngon ma gah na paih. Kiban saboh ma saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda, saboh keureunda, siôn keureunda, saboh siôn ija gafan, saboh keureunda. Bak peugah, siôn gafan, saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu lôk ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watée trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sabab beutôi gob, nyang beutôi teuh tak beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureuëng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureuëng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peue kareuna ureuëng Arab, peue kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureuëng Arab. Meunyoe taseutôt ureuëng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt? Taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureuëng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat ju bak ulée. Contoh. Watée jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju Teungku, ija aju. Meusi 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan han gadôh. Sabai jak Teungku asai da ija mirah mandum nyan awak nyan meusi. Ureuëng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusi preuk gadôh. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh, geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Ngik, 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 keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh geuh tinggi-tinggi geuh. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok teungku meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia teungku meunyoe musém haji. Lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon teuh ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, meuhana geutoho jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, milong pih nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geutoho jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak teuma, na meuho jak awak." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan teuma," geutoho pih talé. "Ho jalan tawoe, ho nyan nangka." Rupanya ka deuk geuba geudong-dong nyan geukheun teuk. Kiban cara tateunyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai keu jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh keu awak Arab. Geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ieu lé awak Arab, Fatihah. Cukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Aqua yang 100% murni mengandung mineral alami yang dibutuhkan oleh tubuh. Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Beutôi lagée nyan, amin. Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan teungku kan, meusti ureuëng di luwa kan, ureuëng ka peunoh di dalam. Nyan di dalam itôb ju bak pintoe bageue, sah. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong polisi ju hanjeuet tamong lé. Di luwa teungoh nyang lagée nyoe. Di luwa lagée padat that. Jadi untuk sebagai ngat mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe kheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe kheun ijak polisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik iba, jalan, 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 jalan. Bék duek apa jalan. Ya meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat pajaroe polisi geutarek dia. Arak itumbok lé polisi. Dia nyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak ngku. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampoe lôn lakée putôh ngon awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku nyoe bahasa geutanyoe kan. Syedara nyoe bahasa Aceh kan, syedara. Meunan. "Akhi, khamra wahid." Jeuet poto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al. Keunoe neujak, keunoe neujak." Lôn jak lôn adong ju i sampéng jih iwa ju lôn, ium ju meunoe. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn. Tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn. Lôn yue foto ju sigoe. Cret foto. Lôn kalon bak foto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Geutanyoe cit hana ganteng, tadong di sampéng jih, keu meutamah gaya ba cuba ba cerita bunoe. Keu lagèe tangen tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucék RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe tangen di sampéng Fortune lôn gari ka, keu hana muphom ju. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara di saboh. Aneuk dara Arab cukôp tari-tari, cukôp lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kuneng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok deh, hana peubuet haji itan, entat eu-eu awak Arab tu ka awak penggai. Ya kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, hai, lainong meunoe, meunyoe lawét nyoe, kan? Hai, itôb muka, sab itôb muka. Watèe itôb muka, mata deuh. Nyoe watèe itôb bak keue, nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilôn ka lheueh lôn teumike, meunyoe tameukawen ngon awak Arab, nyan 15 mayam méuh, kon jeuleumé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub tari that boh idong, kon lagèe geutanyoe ureueng Aceh. Tanyoe ureueng Aceh, teuta-eu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban ta-eu rak keue, la ilaha illallah, boh idong lagèe lapék duek gari rot lam ie. Akeumang meunan. Tanyoe batèe-batèe giok na di dalam. Awak inong Arab tari-tari that, Teungku, nyan siap deuh mata nyoe, mata ipakèk ceulak, ceulak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak bruk mata ipakèk, peue ikheun ata ureueng inong, shadow, shadow biru meunan, ureueng kuneng, ureueng putéh kuneng keunong biru, nyoe kan cukup lagak ureueng. Lagak that-that. Bèk na peubuet lé droeneuh. Itanyoe eunteuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam, kaku biru dongkor hi. Atai itanyoe kan bak meu-eu-eu nunggu kan? Bak meu-eu, bak tapike asai ka lagak bak gob, lagak bak droe teuh, padahai kon. Ureueng Aceh ka jameun ka geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe teuh, tapinggang meunurot ija. Artinya meunurot nyan, tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe teumbon, beuraya baya pakaian. Itanyoe kan meubalek, tumbon ubé raya, ureueng kok tumbon, geusok siluweue cukôp keutat. Man teuh jeuet geujak. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureueng kok tumbon, kan sireng ta-eu tanyoe nyoe, geujak teuh meunan, meunan rapat gerobak geujak. Ukuran rapat punggong geutot geuntot, hai teubiet lé geuntot. Itanyoe hana tatu'oh. Ban ta-eu, ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak tanyoe. Di ureueng Arab, meusi ureueng putéh kuneng, nyan sang nyoe teubayang, ku nyoe ipakèk kawat igoe itam, ku lagak. Ipakèk kawat igoe, icèt ukèe itam. Pakon icèt ukèe itam? Ureueng kuneng. Itanyoe uroe nyoe kulét itam. Tapakèk kawat igoe itam, tabroh iceulak mata itam, bak mata inoe biru, alèh nyan ukèe itam, kawat igoe itam, meulagèe King Kong teuh hi. Geujak keu lagèe mawah hi meunan. Ka balek. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bai jak awak Arab seungoh ieu ni inong saboh kôb lagak idéh ngon ayah jak. Icukéh ju ngon ni, ituléh, itunyok ngon ni, "Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik." Teunyang bak ngon ni, "Jamilah," itu lé ngon, "Jamilah, Jamilah, cantik, cantik." Teunyang bak ngon, "Hambo, hambo," ikheun lé ngon. Nyang hambo bahasa Arab hana tu'oh nyan. Benten teunyang bahasa Arab kiban, ku hana tu'oh, lôn pih hana tu'oh, hambo. Ijak aju keunan. Watèe ijak nyan, na ayah, irupah ju yah. Mai peurekosa yah, i kukon. Ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geureubang-geureubong ipoh yah. Watée yah jih han ék geulawan lé, ipeurkosa ju aneuk geuh lam kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga, teungku ka keuh reubah ju inan geumo ju. Ipeurkosa ju aneuk geuh. Itu na paléh jahiliyah. Panéh paléh. Hana paléh, awai paléh jinoe, panéh na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueun teuk lôn ulang, bukai lé, bék panyang that lôn peugah, taulang yue. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum.